Teuntèe u akad nikah, meukawen, singkat cerita. Meukawen, nikah antara Abdullah dengan Siti Aminah. Ketika setelah menikah, ternyata bak watèe nyan, nyoe ulang lagi nyoe dulu. Ternyata bak watèe nyan, kakak ibu, adat di Jazirah Arab nyan hampir-hampir sama dengan adat nyang na bak tanyoe di Aceh. Rab sama, tapi hana sama, mislu syai' laisa bi syai'. Nyoe keuneuk awak nyoe. Dan, jadi, wajah persamaannya di mana? Watèe lheueh kawen sidroe ureueng agam ngon sidroe dara barô, watèe nyan di Jazirah Arab, linto tinggai rumoh dara barô. Watèe nyan, meunyoe singoh hana teupeu, sabab hana teukuat lom awak nyan meukawen. Ajar teuma lom awak nyan meukawen jiôh sabab. Nyan watèe nyan baca-baca dalam sejarah. Tapi dalam sejarah lagèe nyan. Linto tinggai rumoh dara barô watèe nyan. Tanyoe di Turam inoe, di Turam. Aceh Besar. Darul Imarah, eh? Darul Kamal. Darul Kamal. Nampak. Darul Kamal. Tanyoe inoe kakak ibu watèe lheueh tapeukawen aneuk, peue linto tinggai rumoh dara barô, peue dara barô ipukong lé linto. Mandua na. Tapi nyang lumrah bak tanyoe di gampông nyang peugèt teumpat éh rumoh linto peue rumoh dara barô. Jadi linto tinggai rumoh dara barô, nyan dah. Selesai itu. Dah. Jadi sebenarnya ini sama dengan Aceh Selatan. Kamoe ini sama lagi. Linto tinggai rumoh dara barô. Nah, benar. Di Arab bak watèe nyan lagèe nyan cit. Abdullah tinggal di rumah Wahab bersama Aminah. Katanya. Cuman ada wajah perbedaannya di sini. Adat di Jazirah Arab watèe nyan, linto tinggai rumoh dara barô nyan hanjeuet leubeh daripada lhèe uroe. Inoe beda ngon tanyoe di Aceh. Itanyoe kon lhèe uroe rumoh tuan. Teumaaf, teumaaf. Kon lhèe uroe meucuco. Kon lhèe uroe. Kadang-kadang tuan nyoe ka grak ju dalam nyoe. Weh, tanyoe pura-pura tulông. Kan iban dah boleh hana tuho tadi. Nyan nyang na teumpat inan ni nyang meulapoh-lapoh inan. Ya kan? Teubeutôi tanyoe meucincin, nyoe teubeutôi jih. Meunyoe ka na limong-limong boh aneuk ka teujeuet Aminah. Bèk lé inan. Tuan hana geukheun, ka jeuet minah hana geukheun. Tapi ci ujoe kalon, meunyoe rumoh tuan ramé aneuk inong ujoe kalon. Aneuk inong tuha bak kama phôn, aneuk inong keudua bak kama keudua, nyang keulhèe teurimong meulintèe bak kama nyang keulhèe, keumudian nyang keupeuet. Mak tuan ngon yah tuan bak ujong. Bak dapu. Meusaho meubunyi padé. Meugapoh-gapoh mak tuan ngon yah tuan. Tapi inilah mertua kita. Betapa sayangnya mertua kepada kita. Aneuk geujok, aneuk geujok teumpat tinggai. Tinggai peutimang teuk tanyoe. Meunyoe ék tapeutimang mak tuan ngon yah tuan, insya Allah aman udép kakak abang. Hana payah minah tanyoe. Inan ju. Ini lagi. Jadi, walaupun cara berbakti kepada orang tua dan kepada mertua itu berbeda, jelas berbeda, ya. Itanyoe ureueng chik tanyoe nyang agam, tanyoe wajéb berbakti kepada mak ngon ayah tanyoe. Walaupun cara berbakti kepada mak ngon ayah tanyoe jauh berbeda dengan berbakti kepada mertua, baik laki-laki maupun perempuan, walaupun demikian, tapi mesti kita jaga mereka. Meunan, kita jaga. Sayang awaknyan keu tanyoe. Sayang tuan tanyoe keu tanyoe, bah. Sayang. Kita saja yang tidak tahu diri. Tanyoe mantong rata-rata peugah lé peue-peue bak gob keu tuan tanyoe. Dukungan geubi kepada geutanyoe. Watèe tanyoe putôh hana pat teumpat tinggai, inan teumpat tinggai. Watèe tanyoe putôh hana ngon peue tabloe breuh, watèe nyan aneuk-aneuk tanyoe inan pajoh bu, ngon hareuta yah tuan tanyoe. Kenapa di ketika kita memiliki sedikit harta, ka ék tasewa rumoh, ka ék tabloe rumoh, kadang-kadang meusalah tahu tanyoe ureueng nyang sangat berjasa kepada kita. Gob laén tabantu, pakon tuan tanyoe han takalon. Ureueng nyang pupuk tanyoe yoh gohlom timoh. Ureueng nyang pageue tanyoe yoh mantong ubi. Nyang keu tuan tanyoe. Ka limong aneuk tanyoe inan kadang-kadang. Nyoe gohlom peugah keu awak nyoe, nyoe lagèe meunoe. Sabab lôn ka tinggai rumoh tuan jih. baru dua boh aneuk. Na harapan lhèe teuk. Baru tu Romina. Ada ya. Nyan ka limong-limong boh ka jilakèe idin. Ka kan? Oh, hana geubri idin teungku. Alhamdulillah, untuk lagèe nyan tinggai ya. Ha, cok pusaka. Ada? Ada, Pak? Jadi, oleh karena mertua itu sayang kepada kita, oleh karena mertua nyoe geupeurtimbang tanyoe meunyoe, tanyoe mesti tapeurtimbang cit mak tuan ngon yah tuan tanyoe. Makna jih peue? Jangan kita bikin keluarga dia itu malu. Dak jeuet tapeurtimbang, bèk tapeugöt, bèk taboh keluarga mak tuan tanyoe malèe karena tanyoe. Watèe jih tugaih teungku, watèe tapeumalèe mak tuan tanyoe teungku, geuhnyoe ni. Nyoe ibu-ibu seunang ilèe, boh keuneuk marit kau meulintèe watèe siat. Ya, ya. Itanyoe nyang tinggai di rumoh tuan nyan beusadar tanyoe adék abang tanyoe nyan ureueng meunumpang. Mesti ada etika dan adab ketika kita pulang ke rumah mertua. Tinggai rumoh tuan tanyoe. Cit ka meunan, ibu, cit ka meunan. Jadi, nyoe saboh, saboh. Pertama, apabila saboh masa tanyoe nyoe paké ngon inong tanyoe di rumoh tuan. Sebab paké nyan cit na. Aléh silap inong, aléh silap tanyoe. Aléh salah teucukéh kadang beungéh inong, aléh salah ipeugah weueh até tanyoe. Tanyoe tinggai di rumoh tuan. Ingat beugèe, apabila saboh masa tanyoe paké ngon inong tanyoe, diteunak kadang-kadang lé inong tanyoe lam rumoh tuan. Ingat adék, jangan sekali-kali kalian keluar di tengah malam daripada rumah mertua kalian. Ibu-ibu jalan ni. Ibu-ibu nyang bak pintu tamong, ini lagi tamong. Meunyoe hana bisa tamong ni. Oh, oh. Dua lah tempat tu, empat lah. Nanti kuting kuah ni. Tapi meunyoe keunoe awak tamong tu payah tak wo. Payah tak wo. Ada ya? Ada ya? Yang tu adik-adik ni yang bakal berkahwin ni. Seusakét apapun até tanyoe, seuseuuem apapun dada tanyoe, di keutika inong paké ngon tanyoe, di keutika inong iteunak tanyoe, adak cit bèk tateubiet dari lam kamar. Bèk enteuk bai teunak lé inong sigoe, awak rumoh kah, ipeugah lé nyoe kon sakét até nyoe. Awai bang nyang nyoe. Teunak, ka woe rumoh kah lé, itanyoe ka buka pintoe kamar, sungkong sigoe, pungkét modal beurangkat tawoe, tateubiet dari rumoh tuan. Jangan. Kontrol emosi kalian. Pakon bèk teubiet teungku, di keutika tateubiet sigoe adék, singoh tawoe lom, paké lom teubiet lom. Keutika nyan paké lom teubiet lom, paké lom teubiet lom, paké lom teubiet lom, paké lom teubiet lom. Paké lom teubiet lom. Keutika ka sabe-sabe tateubiet, maka terbongkarlah ketika itu aib dan kekurangan istri kita sendiri. Keutika gob laén ka jiteupeue keukurangan inong tanyoe, di situ hilanglah fungsi kita seorang suami, penutup aib bagi istri kita. Maka bèk teubiet, bèk teubiet. Iteunak lôn teungku, sakét that até lôn teungku, gusuk dada. Sukon that teungku, boh es batu. Teubiet bèk, teubiet bèk. Bèk teungku. Keu jeuet na paké teungku, paké nyan cit na lam rumoh tangga deh. Ibarat jih kon, lagèe tanyoe nyoe lam rumoh tangga nyan tapajoh bu ngon sendok. Adak tapeutem nafas, teutap sendok nyan mupok ngon pingan. Cit ka meunan jih. Kon awak nyoe kamoe paké, kamoe teungku-teungku paké jih. Sama. Cit tanyoe bak inong teungku, cit tanyoe bak inong teungku, dan paké teungku ha. Makcik, na teuh makcik umpak cik, ngon cik, makcik ngon teungku, makcik, dan rak tiep malam. Malam tu makcik. Pikir teungku-teungku nyan hana bagah beungèh, bagah beungèh. Pikir-pikir teungku-teungku hana syaitan, gaya panyang meubulèe dada syaitan. Semakin tinggi status sosial seseorang, itu semakin tinggi pula ujian dan cobaan yang akan mereka alami. Semakin tinggi pohon menjulang, semakin kuat angin menerpa. Nah, cuma kamoe teungku kalau kupaké hana teuga-teuga dah. Biubi. Teuma na. Haji. Hana teuga-teuga. Pakon hana teuga-teuga? Malèe kamoe. Kamoe nyang dakwah, kamoe nyang peumateri majelis taklim, kamoe nyang khutubah Jumat, kamoe nyang khutubah bak ureueng meukawen, kamoe peuaman, kamoe puwoe gob teumaleueng, kamoe kadang peuaman keuluwarga mupaki, aleuh nyan kamoe paki, kok hana mangat kan? Jadi, kamoe peuteun-peuteun, paki cit. Cuma nyan keunan musti tapeuteun. Musti peuteun. Adék-adék, ingat beugèt, peuteun khusos gata. Bèk teubi. Apalagi woe u rumoh mak geutanyoe. Nyoe nyang penting. Mupaki naik suram dah kemudian Honda berangkat woe di baju. Di rumoh mak geutanyoe. Iteupeue lé mak geutanyoe tentang aib istri kita. Seiring waktu berjalan, adék dan tuan bandum, kasih sayang seorang mertua kepada menantunya akan terkikis seiring masa itu. Maka nibèe, aib lam rumoh tangga kita telan sendiri, tapeuteun droe, adak brôk inong tanyoe, bèk aib tanyoe, bèk tapeugah bak ureueng laén, apalagi kepada keluarga kita sendiri. Lôn puwoe rumoh mak lôn teungku, tapi hana kupeugah bak mak lôn, lôn mupaki ngon inong lôn teungku, kiban ék jeuet lagèe nyan teungku, lôn teubiet teungoh malam. Kan jeuet. Mana lôn peugah bak mak lôn teungku? Dak lôn tapeugah keu teungku. Keu mupaki ngon kurang dawa keu teungku. Wajib. Lepas tu tu. Tahan lé. Lepas tu belum, pas lupa. Dah. Wong gede dengan wajun, oh, gede tengah malam, buka pintu, "Assalamualaikum." Salam, gitu. Apa kau? Hana di ma, hana malak até lôn ingat lôn mak hawa lôn keunak ih di rumoh tigo-tigo. Tapi keunak ih di nyoe. Kamoe kan nyoe. Meunan tutup pintu lé mak nyoe. Ingkeu lati mak nyoe tu. Pasti bagi mupaki nyoe nyoe. Pakon beuteupeue lé mak nyoe, mak nyoe nyoe cit buet gawai wayah nyoe. Nyoe cit. Ini kan pengalaman yang dulu menjadi pelajaran bagi beliau. Bèk teubiet tadi, bèk teubiet. Iteunak lé inong tanyoe, peudeuh. Yue teubiet, bèk deh. Keu lé inong tanyoe, bèk deh inong. Bapak jih. Keu oh jih. Bapak jih, tak boleh. Kawan rumah kah, eh? Manyok apa? Nyoe boleh keu lé inong tanyoe. Pak rumah kah, kok rumah yah kah? Ilôn pun kawin, orang kuakat nikah, wayah kah, kawin kah, nyek-nyek dah, kutu biak tingkah tu. Tengok bangkai, ini. Kita nyoe di agam, orang kata mukawin belum agam, jangan lebay kalian. Mungkin kalian pernah mengalami hal ini. Ada sebahagian laki-laki itu ketika pakai woi nyang mo, mo. Nyek, nyek, kan ni dia. Kau mau kat. Lebay. Ini kayak menantu, mengagam dan agam. Nah, ya. Pakai bèk dia weh, dia weh. Anak tempat lah, dia mau kahwin. Kalau nyastri, anda mau puja. Dah. Dah, ya. Itu yang pertama. Ketika pakai ngon inong, bèk i. Tinggal bunga bawa tu. Dan bèk mengadu bak ngon. Bèk mengadu bak teuma-teuma peudeuh. Dalam perkawinan itu memang ada ujian dan cobaan yang mesti kita itu menjaga rahasia itu sendiri. Dah, nyoe jemaah adik-adik nyoe lôn peurunoe untuk adik-adik tuan-tuan nyang ban-ban beukawin, untuk abang-abang, untuk bapak-bapak nyan cit ka pengalaman awaknyan. Dah. Sebab mandum na paké lam keuluwarga nyan. Mandum na paké. Keu jeuet Teungku geupeugöt paké lé Allah Taala lam keuluwarga Teungku. Pakon hana geupeugöt bahagia mantong, supaya mangat lé membina saboh rumoh tangga lam donya nyoe. Supaya timang udép nyoe, keupeue geupeugöt paké lé Allah Taala? Geuh nyoe ni. Tak ada ciptaan Allah itu. Ciptaan Allah Taala, setiap ciptaan Allah Taala nyoe hana nyang sia-sia. Mandum na manfaat dan fadilahnya. Geupeugöt paké lam rumoh tangga lé Allah Taala nyoe na manfaat. Manfaat dan fadilah paké lam rumoh tangga nyang paling besar itu dua. Ingat. Mupake lam rumoh tangga fadilah nyang manfaat nyang paleng rayeuk na dua boh. Nyang peurtama, watée tanyoe pake lam rumoh tangga tanpa sadar tanyoe bahwa bak watée nyan Allah teungoh geudidik tanyoe pasangan nyoe untuk menjadi hamba yang lebih dewasa di masa yang akan datang dalam menyelesaikan masalah. Sabab jih beda-beda pake geupeugah Allah Taala, beutôi kan? Pake ureueng nyang gohlom na aneuk ngon inong beda jih ngon pake ureueng nyang ka na aneuk. Nyang ka na aneuk saboh beda pake ngon aneuk nyang limong boh. Ureueng nyang ka na aneuk beda pake lam rumoh tangga ngon ureueng nyang ka na cuco. Nyang ka na cuco beda pake ngon ureueng hana lé jih. Udah karab meuninggai. Jih beda-beda kan? Nyoe keuh nyang teungoh geudidik geutanyoe lé Allah Taala menyelesaikan masalah. Bila dalam keluarga tak sanggup, dalam keluarga kecil tak sanggup kita selesaikan masalah, bagaimana suatu saat kita jadi pemimpin untuk menyelesaikan masalah dalam gampông tanyoe? Teungoh geudidik. Dah. Yang kedua, fadilah yang paling rayeuk mupake nyoe keuh teungku, agar kita bisa merasakan bagaimana nikmatnya bahagia, bahwa itu rahmat dan kasih sayang Allah. Sebab, meunyoe hana geujok pake lam rumoh tangga, kebahagiaan nyoe akan hambar jadinya. Hana meunyoe mangat bahagia. Pakon? Karena hantom pake. Tuwoe geutanyoe watée nyan bahwa bahagia nyoe nikmat daripada Allah. Ketika tuwoe geutanyoe bahagia nyoe nikmat daripada Allah, lupalah kita bersyukur kepada Allah. Ketika lupa bersyukur kepada Allah, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Keunoe. Kalau tanyoe hana syukur kepada Allah atas nikmat nyang geujok kepada tanyoe, maka preh teungoh di akhirat. Meunyoe tasyukur, geutamah. Meunyoe hana syukur, preh teungoh di akhirat. Nyan keuh Allah Taala. Allah tak ingin gata nanti mudarat di akhirat. Geupeupake lam rumoh tangga. Keupeue? Agar meunyoe nikmat bahagia itu daripada Allah Subhanahu wa Taala. Sama lagi nyoe. Hana meunyoe nikmat sehat, meunyoe hana sakét. Pajan tateupeue nikmat mangat sehat nyan, bahwa itu nikmat daripada Allah mangat? Ketika tanyoe sakét. Sakét nyan. Alhamdulillah, ya Allah, lôn mantong sehat, ya Allah. Tapi tanyoe jinoe sudah kada nyang sehat. Tuwoe tanyoe, sehat nyan nikmat daripada Allah. Kapan nikmat sehat itu terasa kepada kita itu sangat berarti? Ketika watée tanyoe sakét. Maka watée geujok sakét, tanpa kita sadar, Allah ingin mengingatkan kita, nikmat sehat nyang lôn jok bak kah nyan adalah nikmat daripada Ulôn. Lagée nyoe keuh lam donya, lam donya tanyoe meukawen. Nah, ya. Uroe phon kupaki teumeunak. Ayah ka, mak ka, adék ka, dua mak ka. Nyang uroe phon paki. Nyang kaum paki lagée nyan, nyan hana kalon-kalon lé. Inong hana mariko lakoe, lakoe hana mariko inong. Inong hana kalon bak lakoe, lakoe hana kalon bak inong. Nyan mak uroe phon. Uroe keudua ka mulai kalon, tapi hana mari. Lakoe pih kalon nyoe. Eh? Uroe keulhée ka mulai mari, tapi pakai perantara aneuk. Ayah keuneuk peugah haba ngon mak, peugah bak aneuk, aneuk peutrok bak mak. Mak keuneuk peugah haba ngon ayah, peugah bak aneuk, aneuk nyang peutrok bak ayah. Ka biasa lagée nyan, kan? Yah ngok gabu. Tahu gabu? Ngok gabu tu gabu? Ha? Ngok gabu. Iya, betul. Rambu, rambu. Hai, po rambu. Rambu ni? Po rambu. Keunan ni. Ka peugah bak mak ka, kayu peulemak untuk. Terjadilah apa yang seharusnya terjadi. Ini yang ngerti-ngerti aja lah ya, yang anak-anak apa ngerti lah. Ini kami lah yang tua-tuanya. Dah ya, jadi pajan tateupeue nikmat bahagia nyoe ketika lheueh pakainya. Allah ingin mengingatkan kita tanpa sadar kita. Dah, kembali kita ke persoalan dasar. Meunyoe paki ngon inong lam rumoh tangga dak jeuet, bék tateubiet dari rumoh tu, rumoh tuan. Nyang keudua, ngon tuan jadi. Kadang suatu saat tanyoe mudah raseuki atau apalah nantinya. Takeuneuk puwoe sipeue-peue makanan u rumoh tuan, ingat adik, bék puwoe saboh. Ya. Bék puwoe saboh. Lewat tanyoe u Aceh keudeh umpama na peubloe keripik ubi, bék tapuwoe sikilo, puwoe 2 kilo. Peugét dua boh teumpat, peutamong lam kama saboh teumpat, peuduek bak ruang tamu saboh teumpat. Bék tapeutak bloe saboh, tatamong lam kama. Pasti tapajoh untuk raya tasui. Tapajoh ju keripik woe inong dengan kena kapu, kapu, kapu. Mak tuan tu, leh, tak linyuh di malam. Tapi mak tuan rumah, nak keripik dah nyan. Dia tak hari tanya. Jadi, kiban siteumbu puwoe dua boh. Peuduek bak ruang tamu saboh. Peutamong lam kama saboh. Apalagi tanyoe na inong, tanyoe na adék. Di keutika kalon lé mak tuan nyan na tapuwoe, tapeuduek bak ruang tamu, ya Allah, meulintée lôn. Sayang that keu adék inong. Dia menganggap adiknya itu adiknya, adik perempuan dan istri itu sama dengan adiknya. Meutamah sayang tuan tanyoe geutanyoe. Ini hal yang sepele sebenarnya, adik. Tapi sangat-sangat, pokoknya sangat-sangat. Dah ya. Jadi bék puwoe saboh. Tateubiet keudeh u Samahani, tapuwoe ruti. Bék saboh. Meunyoe ruti tapajoh ruti Samahani teungku, kon hana han sidua mak tuan tanyoe. Iya, tapi plôk ruti singoh keudeh u likot jih. Teungku api lé mak tuan Samahani. Samahani nyoe. Tapi maknanya apa? Deuh. Kriet tadi. Telepon dengan inong nyoe, Bang. Heeh, kata. Mana Bang sekarang? Lam Baru, Bang. Lam Baru ni. Boleh Bang pulang nanti, bawa pulang mi goreng satu, Bang. Hawa that lôn keu mi goreng. Ban tadi péng lam beg tadi, itu bukan ya, Bang. Mungkin cara ni tapuwoe saboh, hana untuk rumoh. Itu inong nyang laén. Meunyoe han tapuwoe, tincu babah inong. Nyoe kon serba salah, oh. Buah simalakama nyang sebenarnya. Jadi kiban cara teungku, peujeuet lôn puwoe saboh, lôn sabab inong lôn teungoh meungandong teungku. Kemudian hawa keu mi goreng nyang payah lôn puwoe teungku, tapi péng cuma 3 ribèe. Meunyoe kubloe saboh, inong lôn sagai nyang na, kemudian bak mak tuan lôn pih hana. Kemudian meunyoe hana lôn bloe, sayang inong lôn teungoh meungandong, mungkin itu nanti bawaan daripada aneuk nyang teungoh dikandong lé inong lôn teungku. Nyan kiban meusti teungku lôn jaga nyang lagèe nyoe teungku. Jeuet, hana masalah. Kiban cara, péng 3 ribèe tanyong yum mi padi. Tadi ni kata bang, 10 ribèe. Peugah ju bang. Bawa orang peugah. Bang boh saboh, bang bungkôh dua boh. Maksud dah, pokoknya saboh bang bungkôh dua boh. Jadi, mau komen tahu. Haji, bungkôh dua boh. Peutamong lam kama saboh, peuduek bak ruang tamu saboh. Walaupun mi. Mau komen kau mi. Ini ada baju. Mi tak dua bini, bang. Saboh gunong bagi dua. Jadi, hana mangat lemak, jadi kadang kulét mi na ikut ngon buah, hana paih geutanyoe. Padahai péng 3 ribèe nyang na. Apa juga nyang kana je. Mak tuan dia tu buah, kalau juga dia buah. Kalau ni kayu kaji ni, mangat dia. Itu inong nyang bak dapur ikut bak inong dia. Mangat tak ni, buah dia lakukan gagah. Tapi ni tak atur. Pak inong ah, kan roh. Ija nyoe inong beda akun tu mah. Beda akun bagi dua anak. Jadi kiban si dakeu mai inong ni muhai. Ya kan? Tekannya ni. Jadi maknanya ya, tahu-tahu lah kalian. Tahu-tahu lah. Dah ya. Jadi kaum muslimin dimuliakan oleh Allah. Kembali kita ke persoalan dasar kita tadi. Seungeuleuh lhèe uroe Abdullah tinggai di rumoh Aminah. Ngon izin Allah bak watèe nyan, geupuwoe lah Aminah ke rumah yang telah disediakan oleh Abdul Muttalib. Dah. Meunyoe geukheun lam saboh riwayat kakak ibu, bertepatan pada malam Jumat di bulan Rajab. Ketika itulah Rasul sallallahu alaihi wasallam berada dalam kandungan ibunda tercinta beliau Siti Aminah. Bak malam Jumat di buleuen Rajab nyan kheueh mula pertama berpindahnya nur baginda Nabi tanyoe dari Abdullah kepada Siti Aminah. Meunan. Tidak. Ya. Ketika kamoe pinah nyoe ibu bapak, Nabi ka dalam kandungan. Sebulan berlalu ketika itu, Aminah hana geuteupeue gobnyan meukandong. Ini pengakuan Aminah dalam kitab Al-Barzanji. Sekarang dalam kitab Al-Barzanji dah. Imam Abu Ja'far Al-Barzanji itu. Dia kata apa dah? Itu ya Aminah, lôn hana geuteupeue bahwa lôn teungoh lôn meungandong. Hana sakét, hana mual-mual, hana muntah-muntah, hana sakét uroe, hana sakét kieng, hana demam-demam. Jadi kiban jitunggu biasa nyoe Aminah meungandong. Nyang na dikeue Aminah teurangkat haid ulôn lam buleuen nyan hana datang bulan. Tapi nyan hana saboh tanda, mungkin kadang bisa telat. Tapi, meugaban-gaban bandum, yang memberitahukan secara real dan pasti kepada Aminah, Aminah nyang ka meungandong, ada dua riwayat. Na nyang peugah nyang bicé bak Aminah, Aminah meungandong itu suara yang hawatif. Suara hawatif nyoe, suaranya ada tapi orang berbicaranya tak nampak. Ada juga yang mengatakan yang memberitahukan itu Nabi Adam alaihissalam. Dan dua riwayat, ini yang pun-pun bicé. Jadi, Aminah nyoe hana geuteupeue gobnyan meungandong, pakon? Karena hana sakét-sakét. Wajar, ya? Pakon Aminah hana sakét-sakét dan meungandong teungku, hana muntah-muntah, hana mual-mual? Wajar. Pakon? Nyang geukandong lé Aminah rahmatan lil alamin. Geutanyoe kata ibu pakon sakét-sakét. Pakon mual-mual, muntah-muntah, sakét uroe, sakét ginjal, sakét jih, sakét nyoe, pokoknya kata donya ka muntah-muntah. Pakon? Wajar. Soe dalam nyan. Iji meunurot dalam. Kadang si pancuri tu jauh. Kau nyai nyoe, kau nyai nyoe, kampung tadi tu. Ada dia saleh-saleh, salehah. Wajarlah kita sakit, wajar. Kita mutom lam pok mai, mutom tadi, mahan sakit. Nyoe nyang geukandong lé Aminah, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wajarlah. Jadi, trok Nabi Adam alaihissalam bulan pertama itu melalui kon lumpoe antara tidur dan jaga Aminah ketika itu disaleuem Nabi Adam. "Assalamualaika, assalamualaiki ya Aminah." "Alaikassalam ya Rasulullah," kata Aminah. "Tatusoe lôn Aminah?" "Hana." "Lôn Adam, bapak umat manusia dalam bumoe nyoe Aminah." Teukeujot na, "Oh, Nek Dam." Nek Dam. Beuna gata teupeue lé gata Aminah bahwa gata jinoe teungoh tameungandong. Aneuk nyang gata kandong nyoe Aminah rahmatan lil alamin. Meunyoe ka lahé aneuk gata singoh u bumoe Aminah, taboh nan aneuk gata itu Muhammad, karena dia akan dipuji sampai akhir masa nanti. Riwayat laén geupeugah, taboh nan aneuk gata nyan Aminah Muhammad, karena di dunia namanya disebut dengan Muhammad, di penduduk langit namanya itu dikenal dengan Ahmad. Jadi, ka teukeujot Aminah, keusingoh uroe nyan, keusingoh beungoh nyan, keusingoh beungoh nyan, geubicé lé Aminah laju bak keuluwarga. Sabab awai hana malée-malée bicé. "Cék, lôn ka meungandong, alhamdulillah, ngon izin Allah kana," lagée nyan toh. Jadi bak lakoe, bak peurumoh, bang lakoe peugah, bak keuluwarga pih peugah. Kemudian berita Aminah mengandung ini sampai ke telinga Abdul Muttalib. Bersyukur Abdul Muttalib ketika itu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pakon? Karena Abdullah sudah punya keturunan nyang na bak Siti Aminah, aneuk nyang paling geusayang lé Abdul Muttalib. Tinggai sidroe ureuëng teuk nyang gohlom geubicé lé Aminah, kakak. Ini orang yang paling spesial sebenarnya. Siapa? Suami beliau sendiri, yaitu Abdullah. Pakon bak Abdullah hana geubicé? Karena bak watée geuteupeue lé Aminah, Aminah meungandong watée nyan, Abdullah tidak berada di tempat. Ho geuh geujak meukat keudeh u Syam. Teungoh geupreh-preh woe nyan keuh. Kok teunang that até nyoe lakoe meunan woe sibuleuen sigoe trok bak tabicé bak lakoe nyoe, "Bang, dalam omongan kita, Bang." Sebab nyoe mangat tabicé nyoe pakon, karena dasar adanya momongan di dalam rahim tanyoe, kakak, karena itu didasari dengan hal yang halal. Didasari dengan pernikahan na akad nikah. Berbeda ngon ureueng nyang hana pakai meukawen, na momongan susah dia. Ai kana kah? Padahai cit buet tanyoe. Dah. Teungoh geupreh-preh lé Aminah, teungoh geupreh-preh lé Aminah, hari berlalu hari ketika itu, akhirnya kelompok yang Abdullah pergi dengan kelompok itu sudah pulang ke kota Mekah. Tapi ternyata di dalam kelompok yang woe nyan tak beliau dapati ada suami beliau di sana. Datanglah Abdul Muttalib kepada ketua kelompok. Tanya oleh ketua kelompok, lé Abdul Muttalib bak ketua kelompok, ya, katanya, "Aneuk lôn pat?" Kok kupeugah bak kah, kuyue kalon-kalon aneuk lôn? Bahwa aneuk lôn nyan hantom ijak, nyoe kupeuingat-ingat bak kah dilèe kayue kalon-kalon, pat aneuk lôn? Geukheun lé ketua kelompok, "Abdul Muttalib, saya minta maaf. Bukon hana lôn jaga aneuk gata, kon hana lôn kalon, amanah gata ka lôn selesaikan. Ketika kamoe woe keunoe u gampông, selesai kamoe meukat, woe kamoe keunoe u gampông, bak watèe nyan Abdullah jatuh sakit. Hana mungkin tu kamoe puwoe. Yang pada akhirnya kamoe tinggai Abdullah idéh di kampung Bani Adi, bak teumpat syedara gata idéh, teungoh dirawat. Mungkin 3 minggu atau 2 minggu teuk akan diantarkan Abdullah pulang ke sini." Abdul Muttalib hana mangat até. Geuhôi bang Abdullah watèe nyan bernama Haris. "Haris, na lôn tuan ayah, kau pergi tengok adikmu di kampung Bani Adi. Adikmu sakit, tak tenang batin ayah. Hana seunang até, hana mangat até ayah." "Jeuet ayah." Berangkatlah ketika itu Haris ke sana. Watèe trok Haris u rumoh syedara watèe nyan kakak, apa yang terjadi? Yang menyambut Haris berita duka bak watèe nyan. Geukheun lé syedara watèe nyan, "Haris, adék gata hana lé meutuwah. Selesai mereka menitipkan adikmu kepada kami, na padum uroe lheueh nyan, ternyata Abdullah meninggal dunia. Sudah kami kebumikan dia di perkuburan An-Nabirah. Tawoe meutuwah, tabitée bak ayah gata. Sabab ka lheueh kamoe preh-preh ureueng lewat, hana ureueng nyang lewat. Tabitée bak ayah gata meutuwah." Berderai air mata Haris ketika itu, kemudian pulang ke kota Mekah memberitahukan bahwa adik tercintanya sudah tiada. Dah, geubitée bak Abdul Muttalib, "Ayah, nyoe, adék lôn hana lé, ayah. Adék lôn ka geuwoe bak Allah, ayah." Terdiam Abdul Muttalib ketika itu, tak menjawab apa-apa. Basah pipinya dengan air mata. Saboh sisi Abdul Muttalib sedih kehilangan seorang anak yang sangat dia sayangi. Di sisi laén tanggung jaweueb rayeuk. Nyoe kiban lôn bitée bak Aminah. Aminah teungoh meungandong. Meunyoe kupeugah langsong bak Aminah, lakoe hana lé, kutakot terganggu mental Aminah. Nyoe nyang geupike oleh Abdul Muttalib. Pada akhirnya, ibu bapak, Abdul Muttalib memberanikan diri datang ke rumah Aminah. Inoe keuh mangat tapeutimang ureueng inong nyang na agama, nyan keuh lagèe nyang muphom teuntang takdir Allah Taala. Hana meucak-meucak, hana beungèh-beungèh, hana bohong. Kheun Abdul Muttalib nyoe, "Aminah." "Na lôn, ayah." "Ayah ingin bertanya kepadamu, Nak." "Tanyong peue, ayah?" "Geuh nyoe, apakah kau yakin, Aminah, sesuatu yang Allah berikan kepada kita itu, itu yang terbaik untuk kita, Nak, menurut Allah?" "Lôn yakin, ayah." "Meunyoe geucok pulang sesuatu nyan, Aminah, daripada tanyoe lé Allah, peue tayakin nyan nyang paleng gèt untuk tanyoe nyan?" "Lôn yakin, ayah." "Nah, sesuatu yang sangat kita sayangi, yang tanyoe sendiri tak ingin berpisah dengan sesuatu itu, tapi ternyata Allah mengambil kembali sesuatu itu dari kita. Peue tayakin meutuwah bahwa nyan nyang paleng gèt menurut Allah untuk tanyoe?" Dari pertanyaan nyang keulhèe nyoe, geuteuiem Siti Aminah. Geukheun lé Siti Aminah, "Ayah, sebenarnya apa yang ingin ayah sampaikan kepada saya, ayah? Peue nyang keuneuk yah bitée bak lôn, ayah?" Geukheun lé Abdul Muttalib, "Nah, sabar meutuwah. Suamimu Abdullah telah kembali kepada Allah." Berderai air mata Aminah, hana geujaweueb sapeue-sapeue watèe nyan lé mak Nabi geutanyoe. Soe nyang han weueh até kakak, 2 buleuen lheueh tameukawen, 3 buleuen lheueh tameukawen, meulinggai lakoe. Lakoe gèt akai, dub lakoe nyang hana gèt akai meulinggai kamoe jih. Ya kan? Geutanyoe meulinggai lakoe, kamoe kan? Mo, teuka kamoe. Kamoe. Tapi meunyoe meuninggai lakoe tanyoe, lakoe tanyoe, ya, lakoe tanyoe, woe idang sipak tanyoe tiga, woe bak keudè kupi campa tanyoe tiga, kemudian tiep malam keunong teunak tanyoe, beulanja hana mita. Kemudian meunyoe lakoe nyang model lagèe nyoe, na weueh tanyoe? Na weueh tanyoe? Ha, bingung, ha? Dengar beutôi. Lakoe model lagèe nyoe meuninggai. Meuninggai. Na tamong? Nyan nyang han peudeh. Teutap tamong. Cuman mo nyoe na dua jih, na mo seudeh, na mo untông. Man teugantung tanyoe peue mo seudeh, peue mo untông. Tapi meunyoe model nyoe lakoe lôn yakin untông. Mo tak mo? Pakon teulat that neucok, ya Allah. Padahai nyoe awak jiôh teuka muda, mantong meukawen lagèe nyoe ka harap maté nyoe, cok, ya Allah. Agak lagèe nyan, sebab lagèe nyoe. Kulit luar itu tak menjadi patokan dasar sebenarnya menilai batin seseorang. Nah, lagèe nyan. Tak ada, tak jadi patokan dasar wajah yang cantik itu juga batinnya cantik sebagaimana rupanya yang cantik. Dan hana mandum ureueng nyang agak-agak itam-itam malang nyan até pih itam, ha. Lagèe nyan. Tapi nyang paleng lagak toh, wajah lagak, até lagak. Nyang paleng hancô lheueh itam brok lom. Wan-wan até hancô. Ha, lagèe nyan. Dah. Kon na cit biasa lagèe nyan. Na sidroe agam meuninggai inong. Sedih dia, menangis dia. Sedih. Kemudian uroe nyoe meuninggai mulai singoh beungoh tiep uroe jak bak kubu. Poh 9 beungoh ka trok bak kubu, imè ié saboh cerek. Inoe cerek peue nan? Cerek. Ciri. Ciri. Ciri, oh, cerek ai nan jih. Imè ié saboh cerek, jak keunan jak sira. Bismillahirrahmanirrahim. Saqallaha saraha wa barakallahu muzja'aha wa ja'al jannata mustaqarraha wa maswaha birahmatika ya arhamar rahimin. Jadi lam kubu inoe. Beungoh singoh ijak lom, beungoh lusa ijak lom, beungoh lusa raya ijak lom. Lewat tanyoe bak kubu, bak binéh takalon lakoe nyang ban meuninggai nyan. Uma ya Allah, seutia that agam nyan ya Allah. Dari donya kon sayang keu inong sampai ka meuninggai ban tajak saweue-saweue. Meunyoe lakoe lôn lagèe nyan ya Allah, seunang that até lôn. Lakoe lôn sang bèk meuninggai, meunyoe donya mantong ka kayém tinggai lôn. Tapi untông lôn singoh ya Allah, lagèe nyan. Tapi keu lakoe gob geuakai, gohlom teuntèe. Kadang ijak bak kubu sampai isiram, isiram, kadang bubagaih itimoh lalu. Supaya timoh meukawen juga. Aduh, oh, ya, saudara tu. Tapi makanya kita jangan tertipu dengan kulit luar. Ini yang pantang ya kita. Dah ya? Dah, tahu tak tu? 9 bulan 10 hari, Aminah ketika itu mengandung Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam tanpa didampingi oleh seorang teman, yaitu suami. Karena itu ngon lé lakoe, cit tan lé lakoe. Maka sebenarnya kesedihan ibunda Nabi itu sudah cukup membuat kita yang tanyoe inoe kakak meuninggai lakoe, ternyata sudah lebih dulu ibunda Nabi mendapatkan ujian tersebut. Nah ya, nyoe punya pukong-pukong hati tanyoe. Bèk ka tapeugah lakoe ayah hana. Bèk tapeugah lakoe hana, meunyoe lahé aneuk singoh hana tapeurumoh, hana tapeudidik, hana jikali nyang saleh. Nabi Muhammad 2 buleuen geutinggai lé ayah mantong dalam kandong, tapi bisa menjadi rasul, seorang manusia yang amat mulia di atas permukaan bumoe nyoe. Maka hana tutup kemungkinan, walaupun kalian ditinggalkan oleh suami kalian, boleh jadi tinggai udép maupun tinggai maté. Insya Allah kakak, meunyoe na keyakinan dalam batin tanyoe, aneuk tanyoe beujeuet keu aneuk nyang saleh, nyang salehah, akan tercapai adanya. Insya Allah. Hana, hana, hana saboh jaminan aneuk nyoe jeuet keu ureueng. Hana saboh jaminan aneuk nyoe jeuet keu aneuk nyang saleh, tergantung bak na ayah ngon hana ayah. Ramé ureueng nyang na ayah, tapi menjadi perampok di kemudian hari. Ramé, tak sedikit orang yang ditinggalkan oleh ayah semenjak kecil, tapi menjadi ulama besar ketika dia besar, ketika dia lahir ke permukaan bumi. Makanya ibu-ibu nyang hana lé lakoe, ibu, ibu-ibu lôn tuan kakak nyang mengandung, nyang ka meuninggai. Hai kan? Berarti awai nyang mengandung, mau meninggai lakoe, kalau awai meninggai lakoe, kalau nyang mengandung, kan lain nanti. Bukan? Bersabarlah kalian, karena ujian yang Allah berikan kepada kalian akan ada hasilnya nanti ketika anak kalian lahir, Allah sediakan untuk kalian. Ha, sabar kalian, sabar kalian. Bèk ganggu gula konggo. Kecuali lakoe gob nyang ka meuciri ngon inong. Banyak. Duda ngon janda itu biasa itu. Dah ya? Kan? Nah. Bertepatan 9 bulan 10 hari. Bak watèe nyan kakak ibu, bak 12 Rabiul Awal tahun gajah, di ketika hampir-hampir masuk waktu subuh. Ngon izin Allah, bak watèe nyan lahé keuh Nabi tanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngon izin Allah keunoe u permukaan bumoe. Nah, meunan. Lahé Nabi Senin. Isra wal Mi'raj Senin. Wafeuet Nabi nyoe Senin. Ban lhèe Senin. Lahé Senin. Isra wal Mi'raj. Wafeuet Senin. Cuma nyang na agak beda itu, wafeuet Nabi tanyoe Senin, geupeukubu jasad Nabi tanyoe nyang mulia lé para sahabat, meunyoe lam riwayat geupeugah, bertepatan pada malam Rabu. Malam Rabu geupeukubu. Ha, lagèe nyan. Nah, ya. Preh ka tunggu, pakon preh ka geupeukubu, Senin meuninggai sampai Rabu tiga, pakon hana Senin meuninggai, malam Selasa geupeukubu, atau teupot Senin geupeukubu, meunyoe beungoh meuninggai. Pakon preh ka, bapak geupeukubu na lôn nyan. Pun na lôn nyan, maksudnya. Pokok jih, Nabi tanyoe wafeuet Senin, dikebumikan bertepatan pada malam Rabu. Bak malam Rabu geupeukubu. Man jeuet tapeutrép lagèe nyan teungku, bak Nabi jeuet. Bak tanyoe, bak tanyoe han jeuet. Pakon bak Nabi jeuet, bak tanyoe han jeuet? Bukan karena cocok Nabi. Beda jasad Nabi ngon jasad tanyoe. Tuboh tanyoe nyoe ibu bapak hana peuprom dua malam, masa. Tuboh Nabi geupeumulia lé Allah Taala. Pakon? Karena watèe udép mengandung roh yang sangat mulia. Meunyoe tuboh geupeumulia lé Allah Taala, tak membusuk dimakan oleh masa dan waktu, ulat hana ikuto keunan, lalat hana idong keunan. Meunyoe tuboh tanyoe ujoe prom dua malam, hana lalat ijong. Ka mana lalu ya? Nyan maksud jih, makai bak tanyoe umat, na padub-padub boh hal geuyue beubagah lé Nabi tanyoe. Pertama, meunyoe ka trok watèe seumayang, seumayang beubagah. Sebab meunyoe peulom ban-ban seumayang, untuk takot tinggai seumayang nyang ka na. Jadi meunyoe ka trok watèe seumayang, seumayang jih, walaupun nyang sibuk. Nyoe saya bingung untuk keureuja tanyoe, kaya dan di piôh, kemudian seumayang. Kemudian lihat asar seumayang, maghrib seumayang. Bèk tapeutrép, kalau tapeutrép, takot untuk tinggai seumayang nyang ka na. Ha, gini. Kayaknya adik-adik lôn seumayang bèk tinggai juga. Walaupun tanyoe meu'en layang, seumayang bèk tinggai. Salah kamoe meu'en layang teungku. Ha. Jadi kiban cit teungku. Supaya tanyoe layang beumeuteumé, desya tanyoe hana. Yang pertama bagi ureueng nyang gohlom meukawen, seumayang tanyoe bèk tatinggai. Yang kedua, meunyoe tanyoe ka lheueh meukawen, beulanjai rumoh beuna. Seumayang bèk tinggai. Geutanyoe meunyoe ka na beulanja di rumoh, nyan tajak seumayang tajak. Seupôt tawoe malam jih hana masalah, meukeun ka seumayang keunan. Kaya dan teungku, ikat bak paténg siat, seumayang. Peugah bak ngon lôn, ka layang lôn siat. Pokok seumayang. Meunyoe teukeudi jih kuwoe seumayang teuk layang lôn hana ni layang ka tinggai, ngon layang dah habéh. Ngon layang. Ibu-ibu kalau nak seandai jih kakak-kakak ibu-ibu ya, lakoe nyoe meu'en layang, beulanja na ijok keu tanyoe. Nyoe péng dek uroe nyoe beulanja kah 200. Lôn kujak meu'en layang. Na beungèh awak nyoe? Na tengok, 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 tengok. Na beungèh. Sebab awak nyoe hana peureulèe tanyoe, peureulèe péng. Geutanyoe dak hana rumoh jeuet, asai na nyan. Nyang tinggai inoe saja. Tapi kada pi tanya. Masih lagi nyan lagi. Nyoe lheueh keujahatan beulanja hana meu'en layang mangat atau dia. Meunyoe model nyoe lakoe, meunyoe model nyoe lakoe, bèk inong, bèk inong, bèk inong lôn peugah, bèk inong tanyoe. Bidadari geupeutrôn lé Allah Taala dari langèt, meunyoe jipeukawen ngon tanyoe, nyoe buet tanyoe, hana trok dua buleuen, ék balek bidadari tanyoe. Ubah tanyoe. Tanda inong pintu abah. Karena dia berharap kepada sekalian, pada kita seorang suami. Kon inong nyang mudah beulanja, tanyoe, inong tukang beurabé. Memang itu kodratnya Allah ciptakan. Inong nyoe kon tukang mita, tukang beurabé, tanyoe tukang mita, tukang beurabé. Meunyoe tanyoe mita tapi hana tukang beurabé, mubazir. Ngerti kalian? Allah. Tenang dah hati. Oke, Bang, baik. Dah ya? Baik. Hadirin yang bapak-bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Seumayang beuna. Jangan kita bikin hidup ini lelah di permukaan bumi ini. Yang kedua, gila Nabi dia bagah-bagah peue? Meunyoe tanyoe na utang, ka na beulanja, jok laju. Jok laju. Mesti kita takut kepada utang, kakak abang. Jangan kalian biarkan utang di dunia ini tabayeue di akhirat, mahal harganya. Selicik apapun kita hidup di dunia, mungkin bak ureueng tamutang leumo gete-gete, leumo plueng-plueng, hai teumé keu di gampông, sebiji zarah utang nyang na di dunia nyoe akan tapeutanggung jawab di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Ingat itu. Maka meunyoe na timoh péng 1 juta, na utang tanyoe umpama 10 juta, setor ju 500 ilée. Bancok 500 lé, bang. Na péng 1 juta, nyoe kujok bak bang mandum untuk deuk aneuk lôn maté, aneuk lôn hana puoh mita lé. Nyoe kujok keu bang mandum untuk meuninggai inong lôn hana pat mita lé. Bancok bang 500 lé. Tinggai lé 500. Kadang buleuen ukeue dah bak piki lom kujok lom. Bayeue, bayeue, bayeue. Hana bisa lôn bayeue lagèe nyan, teungku lôn peureulèe péng, teungku lôn peureulèe péng. Meunyoe tapeutuwot peureulèe péng, soe nyang hana peureulèe péng lam donya? Mandum nyang peureulèe péng. Pajan hana lé peureulèe péng? Ketika mulut tersumpal dengan tanah. Kapan itu? Maté. Ketika maté, bukan hana peureulèe péng. Aji keumayet. Meunyoe mantong meumet-met, mata mantong inong-inong, teutap nyoe peureulèe. Tapi perlu kita ingat, kebutuhan kita, kita cukupkan, utang nyang dalam dunia tapeuselesai. Meunyoe maté deungon mantong lam keuadaan meuutang kakak, roh kita berada di antara langit dan bumi, tak akan pernah sampai ke tujuan kita. Auzubillahi min dzalik, ya Allah, ya Karim. Ulôn bayeue tuan di akhirat teungku, ka meuhayeu mi, meuhayeu kiban teungku. Meunyoe na utang nyang 1 juta nyoe di gampông, tabayeue di akhirat lagèe singoh, tabayeue di akhirat lagèe singoh. Nyan kiban? Nyan amalan tanyoe nyang ka geuteurimong lé Allah, nyan geuh nyang tajép keu teumpat nyang tameuutang. Ka teungoh hana amalan lé kiban teungku, desya ureueng nyang teumpat tameuutang nyang tacok geutanyoe bri utang nyang na. Oh ya Allah, ya Karim. Maka dengan demikian, jangan lari kita daripada utang. Meunyoe na raseuki, bayeue utang kakak. Kadang nyoe na cok simpan pinjam inoe, na cok koperasi, na cok koperasi inoe. Na. Na. Cok péng bak bank? Hana? Hana apa? Na cit. Cobalah. Bak kakak nyang meunyoe ka na péng bang bayeue, kakak meunyoe na péng bayeue. Hana péng tu hana bayeue, hana péng dulu. Singoh, singoh daripada awak nyoe cok péng mujong leubeh gèt mutang bak syedara. Hana tajok teungku, kon hana ijok. Bèk tapeubuet syedara tanyoe nyoe. Kon hana ijok lé syedara tanyoe mutang tanyoe. Awak nyan. Hana ijok. Puji tanyoe blu. Diutang han tabayeue. Nyoe nyang masalah. Bèk tapeusalah kon hai tem tulông tanyoe. Ramé nyang tem tulông tanyoe kakak abang. Ramé. Syedara teuh ramé. Tapi hana lagèe janji lagèe tulông. Mutang bak keudè lagèe nyan cit ujoe kan tanyoe. Bak keudè nyoe dah mutang, dan apa mutang bak keudè laén. Apa meujahanam dah buat ah. Nyang peugah lé cak lé diutang, lé diutang, até utang. Watèe mutang keunoe, napa keunoe. Kon lagèe nyan jih. Coba kita berlaku jujur. Coba tausaha utang bak syedara beusama lagèe tausaha utang nyang na bak bank. Insya Allah mubungong hana nyang bantu dah. Bak bank pakon, tausaha habis-habisan, takot icok ata tanyoe. Angguna tanyoe. Kon nyan, bak syedara pakon tausaha, hana sapeue na. Hana icok. Kata leubeh. Meunan jih. Meunyoe ka tiga tapeungeut syedara tanyoe, meugeutôh uroe hai peuduli, hai patéh lé geutanyoe. Pakai nyan abang-abang, coba. Nyang mutang péng bang, bantu lôn péng 5 juta bang. Insya Allah beuleueh ukeue lôn nyoe. Oke. Nyoe meunan. Beuleueh ukeue hana péng nyoe kiban. Jak bang, bang, bang. Kasihlah waktu saya seminggu lagi bang, belum ada rezeki. Ye. Seminggu hana seminggu. Bah. Mau gua deh, bang. Mau gua deh, bang. Ye. 4 uroe malam na péng kubloe dolar. Bayi dia. Dak mana awak kita muda lagi ngaji. Tabloe jih. Bayeue. Sebentar ka bayeue, timbul nyan lagèe na. Bang, mantong dan 5 juta nyang lôn bayeue bak bang nyan. Mantong pakon, bang, lôn siat bang, di ada wong pemuda, bang, pemuda Honda kamu. Gèt, jodoh. Kon hana ureueng bantu tanyoe, bang. Pakon jinoe gob ka beuo dibantu lé jok mutang pakon. Keutika jak meununggèe ka tanyoe lom jikeu musoh. Gaji mah tukang atah barang. Tidak lakèe péng-péng tanyoe. Tanyoe jikeu masalah. Meunyoe awak bank pakon dijimai jicok keudroe. Awaknyan jika dijak meununggèe keunoe kon awaknyan jak. Toh jih polisi. Banda tampang, dibongkar polisi. Patah bagian mata. Ha? Tapi mereka coba kalian bikin, coba kalian bikin supaya kita itu tak terpula. Pokoknya ter lah. Ya kan? Hana mau kepada barang yang haram, coba kita bikin cara bayar utang kepada bank itu sebagaimana kita bayar utang kepada saudara kita sendiri. Insya Allah, ramai saudara yang utang bank namanya. Jadi, pura-pura tuwoe, ngon masalah. Kok hai tem bantu, bèk tapeubuet syedara tanyoe. Bèk tapeubuet syedara tanyoe. Nah, ya. Jadi, kaum muslimin dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Nyang keulhèe, geukheun lé Nabi nyoe. Geuyue peugah-peugah peue? Meunyoe na aneuk gadih di rumoh, ka trok masa untuk peukawen, na ureueng teuga, amun. Yuk, yuk. Hana peue-peue teuh. Kenapa betul? Jinoe bak KUA padum umu 19 thon, tamat SMA, gaul teuka, hayak ni. Bèk ka peuteueng-peuteueng. Lôn peukuliah aneuk lé teungku, aneuk selesai kuliah. Watèe lheueh awaknyan peukuliah, teungoh péng gaji kuliah, hana ijok jih keu awaknyoe. Kalon keu hana penting. Teukeudi na keureuja, meunyoe hana, ho lagèe. Aneuk inong nyoe kakak abang sahabat bandum, apabila na di rumoh tanyoe aneuk inong bermaksiat ia kepada Allah di luar sana, belum kita nikahkan, dia bermaksiat hana tajaga, maka dosa yang dilakukan oleh seorang anak akan ikut ditanggung oleh kedua orang tuanya di rumah. Walau teungoh-teungoh aneuk maksiat, dosa dan dosa aneuk nyang peubuet nyan akan ditransfer oleh malaikat untuk kita. Berbeda dengan anak laki-laki. Maka, dari ubit tapeurayeuk, dari tapeurayeuk, adak jeuet. Bèk teutamah-tamah desya nyoe. Cara jih kiban, na ureueng teuka peukawen. Meunan tapeukawen, tanggong jaweueb tanyoe ureueng tuha teuh aneuk inong watèe nyan ka tertunda kepada suami. Mita glah nyoe. Mita glah. Na ureueng teuka dulu. Nyang peugah. Hana meunyoe. Nyoe kah nyang peugah, oh, kah. Cit lôn di rumah, hai, tu, Pak. Jadi, oi. Meunan qabiltu nikahaha, qabiltu nikahaha bi mahrin amali qad halan, lôn teurimong nikah aneuk bapak pulan ngon jeulamé seukian tunai. Tapi sah. Kewajiban seorang orang tua tertunda kepada seorang suami. Bila dia bermaksiat kepada Allah, suami yang akan bertanggung jawab di kemudian hari. Makin bagah tapeukawen, makin bagah glah tanyoe. Maka meunyoe aku peugah tu, ilôn aneuk lôn ka umur 30, nunggu gohlom na, ureueng teuga nyan kiban nunggu. Nyaram! Padahai mak lôn mah. Tidak lah. Terus cari-cari lah linto ya. Kalau si meuhai lamé, kalau tu. Lamé anak ya. Lamé yang macam. Hujan mayang. Nam tengok ya. Baru 15 manyam hangkot u agam. 15 manyam tadi. Kayaknya adik-adik yang muda-muda ni, ha, meukeureuja nyan. Bèk lalè, bèk lalè. Cit bèk lalè. Patéh bah. Dilamé hai tolé. Pak nyoe kalon juga hana patéh. 10, 15. Inoe na mantong nyang dilamé limong manyam? Ha? Keunan lé. Meunyoe 10? 15? Meunyoe 10, 15, na peue bata tu? Oh ya Tuhanku. Meunyoe 15 manyam dek, meunyoe kali tujoh, kali tujoh. 75 butir. Tujoh kali tujoh, 15. Tak peugah 100 juta dipeurunoe lom. Tak keuneuk meukawen, meunyoe nyoe jameun geulap péng 150 juta, 150 juta, icon ida dibèe. Ha. Meuputa tunai itu. Ha. Makanya banyak kerja. Pada yang muda-muda, jangan sampai nanti kalian nantikan ketika sampai waktu menikah nanti, ulu alah. Ayo. Tapi bukan kamoe di ayah awak nyang dra. Ka hék dak kamoe, ka hék dak kamoe peurani awak nyoe, dak jih, dak jih, kalau gita, kalau gita. Carilah sendiri kalau kita ingin menikah itu. Minta kerja. Bapak lôn mita tunggu bapak kupat dalam kampung tu nyoe. Dia lah dalam kampung halaman. Telawah ni, minta kerja ni, orang pemain ni. Minta kerja. Oh, lam, tahu orang lain. Ngapa kau dengku? Lileh ni. Anak putih mati ya. Oh, ya, apa dah? Oh, tu. Saya mengahau. Ya. Ada putih. Saya? Tidak. Kali kamoe mita teungku, tapi kon kamoe cuma teungku kiban mita nyoe. Kali kamoe usaha teungku, usaha nyoe. Sebab rezeki dan nyoe hana mesti dari luar. Hana mesti dari Aceh Besar. Kadang rezeki nyoe di Banda Aceh, kadang rezeki nyoe di Lhokseumawe, kadang rezeki nyoe di Aceh Timur. Hana mandum unggul Aceh Besar, rezeki di Aceh Besar. Geutabu lé Allah Taala. Nyang tamita nyan kon raseuki, teumpat geutabu raseuki tanyoe lé Allah Taala. Kadang u Sabang, tapi bèk tuwoe. Bak ramé ureueng jak u Sabang, payah iwoe. Ya kan? Kadang u Sabang, ya, mita kadang u Sinabang, Sumulu, kadang Aceh Singkil, kadang di Aceh Timur, kadang di Aceh Utara, kadang di Aceh Pidie, kadang pat lom, kadang trok u Malaysia pakai paspor beurangkat. Bèk payah nyoe. Mita raseuki. Kawin. Gaya lagi. Bèk tapikir raseuki nyoe Aceh Besar, Aceh Besar. Nyoe buka keudè macam tu, macam budak. Meunyoe kon inoe raseuki nyoe, dak lhèe boh, peuet boh, limong boh pintoe dah buka keudè. Tiweuet tanyoe bak tu dah. Langsung tu. Jadi kiban situ, mita raseuki nyoe, mita apa lagi? Man jadda wajada, man jadda wajada. Ingat sama cerita. Ini cerita ni kan ulang-ulang sampai kan, tapi ulang-ulang ni pembelajaran lah. Dah ya? Bila dah terima muda, boy dah ya. Boy dah ya. Jadi, ka 15 thôn di dayah, kon ka jiwoe. Dari umur 15 ka bangun dayah, ka umur ka 15 thôn di dayah, kon ka umur 30. Jadi, umur trok gampông. Biasa jih aneuk dayah nyoe watèe trok u gampông hana keureuja di dayah, hana soe beurani jok keureuja. Keunong bajèe kuku, keunong kupiah, keunong di dapur lagèe nyoe. Tajak lakèe woe tumen bak goe. Hana ibi. Bang, bang, keureuja bang, utara atau hana péng jinoe. Peue keunan awaknyan? Teungku, hana cocok Teungku keureuja lagèe nyoe, Teungku nyoe keureuja kutôk. Nyoe bah keu kamoe nyang peubuet. Raseuki Teungku ka geujamin lé Allah Taala. Ata raseuki Teungku lom geujamin, ata awaknyan hana jamin. Dan mita teuh mita tak ipike Teungku woi dayah nyoe kakak mangat dak udeb. Padahai kamoe rukok lam asbak nyan habéh puténg kamoe sambung nyan. Nyoe peungalaman kamoe nyang dari dayah nyoe nyang muphom nyoe. Bukan enak kami woe di dayah nyan, kon mangat. Ketika kamoe kunci kamoe kaya, oke, ketika kunci kamoe hana, kamoe minta-minta bak kamoe sandua cit. Kadang rukok lam ubak-ubak kamoe mantong. Hana péng. Meunyoe Honda kadang bak ayah kamoe lakée. Tak tahu kami dunia luar bagaimana, sebab kami biasa di dayah sana. Bahkan nyoe na bang-bang nyang na keureuja bang, kadang tunggu agak tadi, mohon laju pakat keureuja. Sayang tanyoe, weueh tanyoe, weueh. Lagèe nyan. Dah. Lagèe nyoe peutunggu nyang bunoe ka 2 buleuen di gampông. Hana teuma keureuja, ureueng meuninggai bidan. Meunyoe na, ka lapang nyoe. Kita doa tu, dan di malam sa, malam dua, malam lhèe, tu, pernah cek 20 ribèe. Longkok. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ya. Nanti berdoa tu pada nyek, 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 jadi tinggal takut, rukok berat. Oh, gagah dah, ya. Ya, 10 ribèe, 15 ribèe, 20 ribèe, 5 ribèe. Biar enggak ada yang. Lih meudoa tu le, le. Nyoe teungku, teungku meudoa, nyoe teungku kon lakoe lôn teungoh jiwoe dari Malaysia, teungku dak cit beuseulamat, jak teungoh jiwoe-jiwoe teungku. Kemudian aneuk lôn nyang teungoh ikot polisi, teungku dak cit beulewat, teungku, teungku meudoa. Nyoe teungku na bot ibloe di Willy, di lakoe lôn, di lakoe lôn teungku dak cit dan teungku kon dak cit beuna raseuki bak bot nyan teungku. Kemudian nyan na restoran saboh teungku teungoh kamoe peuresmi teungku, nyoe ka rab resmi teungku dak cit dan beutôi buka até bak pinjak keunan teungku. Gét teungoh teungku. Kemudian nyan teungku kon beulapang kubu yah lôn, beulapang kubu mak lôn, kubu mak tuan lôn, ayah tuan lôn, teungku. Beuet kamoe teungku. Apa lagèe nyan? Kemudian teungku tamah dia teungku dak jih teungku kon kamoe meudoa dia kamoe nyan beuseulamat iman dunia dan akhirat teungku. Teungku boh di babah teungku. Putéh nyoe. Wallahu a'lam. Até meudoa lagèe keu Allah lé. Allahumma, Allahumma, Allahumma. Maka dia dah, gerakan dia dah. Lagèe keu Allahumma lé. Dah habéh doa-doa mandum dia baca buku sedekah. Mantong. Malaikat kalau kita doa. Ilmu malaikat, ya juga. Kamoe ureueng hana teungku. Meunyoe ureueng hana ka mak wajar, ka maklum, kamoe dah hana awak nyoe jumpa dalam masalah. Nyoe masalah doa le, ngomong na. Mantap putroe keu memang tu. Teungku, kamoe di Turam nyan, teungku, kamoe di Turam nyan, tak ada ipeugah masalah nyan, teungku. Awak nyan ikat-ikat beutôi, ikhlas tu. Hana ipeugah masalah nyan, teungku. Beutôi, hana ipeugah. Ma pandai ipeugah. Meunyoe teungku inoe ipeugah masalah nyan. Sama lagèe nyoe di gampông Abu Haji. Hana ipeugah masalah nyan, sabab idéh lôn baca doa. Sama lagèe teungku nyang ipeugah masalah nyoe. Maka ilôn nyang peugah. Teungku-teungku inong kan dak akan peugah nyoe. Neuhayak di teungku, neuhayak di teungku. Ya, dak kamoe kurang dah. Tambah di teungku. Dah. Dah ya. Santai. Nyoe dikaji na aneuk inong bagah-bagah. Bagah-bagah, bagah. Nyoe adik, bagah. Jadi, aneuk muda nyoe bunoe, aneuk muda nyoe bunoe. Pada ibu kota gini. 20. 20. Duduk. Dek Zul, duduk. Sudah mati. Duduk, duduk, duduk. Meunyoe lagèe nyoe tapi hana peugah. Apa yang tahu ni? Duduk. Kadang kita meukawen tapi bingung buatnya. Sudah dua. Dah kita meukawen mama. Duduk, eh. Nyoe lheueh péng tai lakèe meukawen dak tan tiang dan bego. Mak. Mak pun seulamat lôn, Mak. Seulamat pun, Mak pun. Nyoe meunyoe lagèe nyoe keuadaan, Mak, nyoe bukan lôn di media di Aceh, di Aceh Besar nyoe, Mak, kon lagak-lagak dan inong takot lôn jibak kupiah nyoe, Mak, tutup di dapur, Mak. Lagak-lagak dan inong nyoe, Mak. Ka hék dak mak peubuet lôn, Mak. Ka hék dak yah peubuet lôn, yah, yah, mak peukawen lôn, Mak, mak peukawen lôn. Mangat seulamat lôn, Mak. Mapéng bom pokoknya mak peukawen. Eh? Sebab itanyoe dek nyang mangat lakée meukawen, oh bak mak tanyoe. Bék bak yah tanyoe. Meunyoe bak yah lakée meukawen, maté rasa teudeungoe jawaban. Oh bak yah, oh bak mak tanyoe. Sebab yah tanyoe geujaweueb ngon akal. Mak tanyoe ngon perasaan. Beda sekali akal dengan perasaan. Yah tanyoe geupike ngon akal. 20 thon ukeue geupike lah yah tanyoe keu tanyoe. Padahai tanyoe ka teucong 20 thon ukeue. Tapi lam ulée yah nyoe ka ada. Ya, lôn keuneuk meukawen ya. Manyak apa anda? Oh, bit anda ulah meukawen. Ya, anu sikit bai meukawen, kayak teman juga, bukan? Nyoe jawaban kau mati apa ni? Pulang tang sitan, kata dia, udah, udah, numpang ni kan. Punya bak-bak kan. Ma, Mak meukawen dong, Ma. Takot hana seulamat dong. Peumaneuk, ubit that mantong, Ma. Aneuk mak cit jih dimiyueb lôn, mak ka dua boh aneuk lahé. Mak meukawen lôn, Ma, takot hana seulamat di gampông, Ma. Dikeubeung-keubeung gob. Mak péng na kah? Teuteungoh ka na bak lôn, Ma. Mak teuteungoh teuh? Mak lakée tulông bak ayah. Nanti malam aku jamaah ayah. Meunyoe ka jeuet bak mak tanyoe, insya Allah bak ayah tanyoe ka jeuet. Pakon? Karena ayah nyoe yo keu mak. Sekuat apapun ayah kita, meunyoe ngon mak tanyoe, laé ayah. Ada ayah kena tunggu. Meunyoe ngon inong hana peue. Kecil. Oh ya Allah ya Karim. Beudé na bak jaroe, meunyoe ngon inong. Hana ureueng pike lam na. Tumpu gaya cit gata mimbar, ha? Kena di mimbar. Tak kena kutak, kena kutak, kena kutak, kena kutak, kena kutak, menggumpok wai nau. Nama dia ni kok? Dia balik nau dulu. Balik pandu ni. Saya? Nau anak semua ya. Ya, kan, bak mak saja, insya Allah, mak ya. Nanti malam ada tengok. Ha, tinggal tu. Na bahasa isyarat, mak. Hana muphom dah nyoe. Iblih hana jipeu apa iblih nyoe. Tengok. Baca lampu. Jadi, ya, tu timu, mak tu barat. Ka Tuhan. Betul. Ni, keu jadi mak nyoe, ubit nang tu mak nyoe. Ayah. Ya. Aneuk tanyoe nyang ban jaya. Dilakée meukawen. Tapi rasa lôn ka meukawen. Tapi tuan ka meukawen nyoe. Teupeue lé yah nyoe na teupeue na. Nah, teupeue meukawen ubit-ubit. Ubit teupeue meukawen. Tidak itu spending mak. Tanyoe nyan ayah ka meukawen malam. Yah deh bang gedung nyang bèk-bèk mata yah. Beureutém nak tamat lôn kuplueng lôn, ingat kan? Aneuk ubit, tamat leutoh, aneuk ka ubit, nyoe nyang 20 aneuk tu. Dah teuingat. Mau dah dah. Peugawée nyoe, peugawée na. Peugah ban kau. Tu dayah dalam tepuk dah ubit-ubit tu. Mana peng. Teurimong barang lagi. Nah, ubit tu mak dia. Oh, teurimong tu, Pak Dicek. Mayang bunyi. Ada? Mana bagus jawab, beng, kata ya. Bagus pula. Mana dumo nyang nam boh nyang tujoh-tujoh, hak itak ke dalam tujoh-tujoh. Cok pula ni. Maté tanyoe hana keudai pajoh, nyoe hana nyang kawin. Pula ya. Kawin nyoe. Tadi nyang ada apa itu ada ya? Apa tu? Dah bakar tu. Kita maunya kata abang, kakak, abang, kakak. Kami ini bukan takut sama kalian sebenarnya. Bukan takut. Ini jujur kami, ya, jujur, jujur kami. Kalau tingkat awaknya pun takut tiga hila lah, minta lipeh. Bang, mana takut? Tapi puji, oh, kamu dakwah lah awaknya. Kami ini baper orangnya. Oh, perasaan. Nanti dia mau kamu. Kan iya kamu kawan, kan iya. Oh iya, ada aja. Peue awak nyoe batèe gajah ka bau. Dah ya. Dah ya. Dah ya. Aneuk muda nyoe bunoe, teungku nyoe bunoe, keu bak mak nyoe teh. Mak, kau dulu, mak. Dek, kau dulu, mak. Wayah, malam. Iya, aneuk muda nyang pertama di wayah nyoe. Sio di rumah. Nyan aneuk nyoe lagèe meukawen. Mungkin bulan empat tetap peh. Tanoh di kota muda dulu. Tadi 3 kilo. Pada itu. Kawin boleh. Tadi lagu dah. Jodoh lagu dah. Jodoh dah, lagèe nam limong. Jodoh, hana ijuk, hana ijuk. Jodoh, tengok, betul lah limong, hana ijuk, hana limong, limong tu sudah, ni dia macam mana. Lanjut. Lanjut. Tengok bunga tanya lima bak anu. Kiban nyoe ka lheueh mak peugah bak ayah bukan, bukan ayah ka jeuet. Sampéng mak, bukan ayah nyan seumayang na nyoe ka lheueh likot. Paléng na teungoh lai 50 juta nyoe. Oh ka jeuet mak, alhamdulillah nyoe ka lheueh nyan. Man kiban kah, peue ka na calon, peue mak mita calon keu kah? Jadi mak belum na calon, bak 20 baru. Peue ka na calon bak kah, peue mak mita calon, ka na calon bak lôn mak, ai, tagah dah ka mita. Meunyoe buet nyan, mak terima. Irai cepat, ibu ni. Lam 2 buleuen kita calon. Mantong calon ka, mak jak calon aneuk bapak pulan mak. Ureueng nyang paleng kaya lam keucamatan nyoe. Nyoe rumoh bapeue, jih lhèe boh tingkat rumoh. Moto na 18 boh ibu rumoh nyan. Nyoe rumoh bapeue. Aneuk bapak nyan mak jak kalon mak. Ban geudeungoe lé mak aneuk bapak nyan, ilak lambông mak ai. Kakak abang. Bukan saya abang. Mana? Saya nanya agam. Ijak kalon aneuk inong, aneuk ureueng nyang paleng kaya lam gampông. Kata je kalon. Hana je lagèe mak dia. Kheun lé mak nyoe. Bèk ngon nyan. Na syedara mak, na syedara mak. Aneuk jih buet bak dayah jih. Lagak dah aneuk lagèe dah apai. Ngon nyan tau jih nyoe, ilôn han nyan mak. Ilôn pokok ngon nyan. Mak jak kalon mak. Kamu keunong até lôn bak nyan. Kheun lé mak, meunyoe nyan kon kah kamu keunong aneuk bupati di keunan jih. Nyan lagak nyan, aneuk ureueng kaya nyan. Iji ureueng kaya nyan, hantom ureueng nong ngon tacot, hantom ureueng nyoe ngon taék meutuah. Wanita nyang laén nyan, beukatée droe kah pat posisi gata meutuah. Tanyoe ureueng hana nyan. Mak, mak deungoe beugét, mak. Kaya nyoe mak, awak nyang kaya inoe di donya mak. Keutika trok lam kubu sama lagèe tanyoe cit mak. Lhèe ôn ija kapan mak tanoh keu bantai jih. Hana jak peutamong mak ban moto nyan meusiblah lam moto lam kubu. Hana jak peutamong kon nasi keudè nyan mak meubiôk lam kubu. Sama lagèe tanyoe mak. Seubeutôi jih ureueng kaya nyoe mak kon lagèe pikeran tanyoe mak. Kadang-kadang tanyoe nyoe keusu'udzan brôk até keu ureueng kaya, brôk sangka nyoe keu ureueng kaya. Seolah-olah ureueng kaya nyoe geupiléh-piléh jodoh aneuk jih, padahai kadang cit hana. Inoe keu hanco tanyoe ureueng gasien mak. Mak ujoe jak kalon di lam nyoe geuteurimong, alhamdulillah. Meunyoe hana, hana masalah. Taujoe mak, ujoe. Tolonglah mak, please. Akhé mak lagi. Meunyoe kadang-kadang lagi, mak ujoe jak kalon. Wayah dah. Coba, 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 coba. Dua buah jadi wayah, saudara yang lipat, aneuk bapak ni mana? Ya, ayah ni tak dua. Kok gimana kaya tak ada jawaban dan sudah kita mau kata hana tahu je, tahu je, apa nak tahu je. Tahu je, tahu je, kan. Nah, oh, sudah kita pegang dia. Bukan tak? Kita kan buat neo, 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 kan, itu, bang. Geutanyoe am jamé rumoh kon, jamé taka-taka. Keunan geutanyoe cit taka 1 kilo. Oh, di bumbun tahu. Oh, berdiri. Mau tahu apa mau deh. Menyan mantap kerja di rumah. Kata polisi. Assalamualaikum, bang, kenapa kata rumah manyang? Gitu. Ya. So, gitu. Assalamualaikum. Itanyoe ureueng hana nyoe kakak, bak saleuem tu pada teupeu. Bak jok saleuem ka teupeu lagèe ureueng hana. Assalamualaikum. Salam. Pintu bri raya rak. Padahai kubiet bapeue keu pintoe. Keunan ayah nyoe ubé pintoe tu, beutamong keudok jagoe bungkong rumoh geude ya. Buka pintoe. Paléng nyan buka pintoe, "Oh, makcik, yo makcik. Dari Turam makcik nyoe." Tamong, gét. Nyoe nyan. Nyoe. Pakon makcik mè-mè lagèe nyoe? Hana kucok ju. Nyoe peunyoe na, nyoe teungoh filem mutang. Kok ulala. Aleue beurani. Peumeusilat deuh tanyoe lagèe. Lagèe nyan ilingkeue lé mak, kadang uyueb deuh ju mak, mak. Nyan tanyoe dalam. Bak aleue deuh tanyoe. Tanyoe di rumoh bak kaca hana deuh. Ka plang-plang kaca. Pada takeuneuk boh keukhèh nyoe tu, ka keukhèh-keukhèh. Peugah bak ayah gèt-gèt meujuru, ibu tak pakai nyoe. Ibu kadang-kadang koi dan silakan duduk, Bu. Silakan duduk, batik. Duduk, duduk. Tanyoe ureueng gasien bak duek lom aja. Kadang-kadang contoh. Meunyoe hana kuboh contoh, nyoe hana kuboh duek. Contoh lah contoh, nyoe hana kuboh duek. Contoh. Tapi hana kuboh ni. Jangan, nyoe, pakai maaf Bapak, nyoe Bapak Ibu di bawah lôn jati. Nyoe contoh, Bang. Bismillahirrahmanirrahim. Nyoe contoh, kenal. Kenapa, kenapa? Meunyoe ureueng daya duek, kenapa? Ha, lagèe nyoe. Nyoe meunyoe duek lagèe nyoe. Imam, Pak. Nyoe meunyoe lagèe nyoe duek ureueng gasien, ureueng daya. Sama hati-hati, Bang. Tapi meunyoe tanyoe ureueng hana duek jok ada. Nyoe jaroe lam pèng masih dah. Nyoe awak nyoe tak boleh ganti. Nyan inoe bèk kamoe kata, kamoe mak saja kita, kok betul ada kok. Nyoe meuri deh. Meunyoe tanyoe piep rukok, ureueng kaya piep rukok, beda. Meunyoe ureueng kaya dia. Meunyoe tanyoe ureueng hana piep rukok, di inan kita duek dia. Kon lagèe nyoe teuma rukok, lagèe nyoe. Nyan ék rukok, siat lagèe piep rukok. Nyang padahai hana lé ék rukok, abé-abé, pemuda apui-apui nyang rukok nyan. Nyan cuma tanyoe. Cit ngon taté droe tanyoe keu kayu, nyoe peubeudôh alé, tenang. Itu nyang nasihat. Dah. Kerja ke awak ni. Jadi, peue tujuan ibu jak keunoe, pasti. Kita dah pasti ada ilmu. Nyoe, nyoe, nyoe. Nyoe, ibu abah nyoe, atau mak abah nyoe, ayah abah nyoe. Ibu abah nyoe, lakoe inan, kan? Peue tujuan makcik jak keunoe? Di nyoe, Bu. Tujuan meuliampon, jak tamong silaturahmi. Nyang keudua, lôn na aneuk agam saboh bangoe di dayah, ka 15 thon di dayah. Jadi peugah bak lôn jikeuneuk meukawen, kemudian jigalakkan aneuk ibu. Trok lôn keunoe lôn jak tanyong, peue aneuk ibu nyang ka na nyang tanda. Kheun lé ibu nyan, "Geutanyoe makcik, alhamdulillah, that meunyoe nyan tujuan makcik. Aneuk lôn gohlom na nyang tanda makcik. Mantong lagèe biasa, mantong lagèe aneuk gob laén cit. Meunyoe aneuk kamoe, jak kamoe trok keunoe jak pinang aneuk ibu, peue ék jeuet." Alhamdulillah makcik, meunyoe nyan tujuan makcik jak keunoe makcik, rayeuk that até lôn teurimong makcik. Kadang-kadang gob laén makcik kon jak keunoe, kadang-kadang gob laén jianggab kamoe ureueng na geutitip hareuta biôh lé Allah Taala, kadang sungkan jih hana beurani jak lamar aneuk kamoe. Sang-sang kamoe meumiléh-miléh dak meulintèe makcik, padahai hana. Keupeue kamoe piléh meulintèe nyang kaya lom dak hana lé meubiôh, kana Allah titip keu kamoe hareuta. Kamoe peutimang ata nyang kana mantong pih hai rasa jih. Di kamoe makcik peureulèe meulintèe kamoe lhèe peukara mantong makcik meunyoe teukeudi na. Nyang peurtama makcik trok watèe seumayang item seumayang. Trok watèe puasa item puasa. Kemudian nyang keudua watèe deuk item mita. Kemudian nyang keulhèe, teukeudi aneuk kamoe salah, salah, item peurunoe aneuk kamoe, sabab aneuk kamoe nyan minim that ileumèe agama. Kok kapah dah bak aneuk nyoe? Icukée yah, ka tunjok tak kuat. Memang tu bak aneuk kamoe tenang. Alhamdulillah. Yah, yah, bak aneuk kamoe. Jadi, ya. Nyoe ka lagèe nyan ibu peugah, ka jih ibu, berarti kamoe hadir keunoe jak lamar aneuk ibu. Jadi sigohlom jak ibu, kamoe keuneuk tanyong, padit jilamé aneuk ibu, jadi kamoe jak intat tanda, lagèe nyan. Bagian ilèe, jadi, kamoe ureueng hana, Bu. Kamoe ureueng hana. Nyan, lagèe nyoe jilamé aneuk kamoe hana rayeuk tadi. Dan kamoe pakat-pakat, seureugam mutiara. Baik deungoe seureugam mutiara dua goe dak lambung mak. Ayah, icukée mak ayah. Oh, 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 ya, oh, oh, oh. Kena mak. Mak ka awak muda ni kan. Man teupeugah mutiara mak cit ko hana lé. Nyang keuneuk ureueng kaya nyan. Keuneuk ureueng nyan lé mak aneuk muda nyang hana. Lam até ibu, igob dari nek, gob meusineuk dari tanoh. Meupeugah. Tinggai di tanoh han cit péng. Lagèe nyoe, Bu. Alhamdulillah, nyoe kamoe deungoe lagèe nyoe. Nyoe kamoe deungoe kata teupeugah mutiara untuk jilamé aneuk ibu. Lagèe nyoe, Bu. Nyoe jadi, insya Allah, buleuen ukeue kamoe trok lam keunoe. Meunyoe hana jadi, insya Allah, hana deuh lé buleuen mata. Meulakèe idin, Bu, ye, Bu. Ayah, hati hoyong deh, Bu. Mak, ayo, tengok, pek-pek. Glu jalan. Aneuk hana udak, ureueng hana, ureueng akai, hana juga makin lagi bak bet makin lagi. Malèe-malèe ureueng jih, kata peugah bèk nyan si idarat makin lagi bak bet makin idak, makin pungo. Aneuk gob hana trok tingkat nyan pungo, tapi aneuk lagi pakon. Makin lagi bak bet makin buruk akai, malèe-malèe ureueng jih. Pek-pek ya nyoe. Ya nyoe. Makanya nyoe abang. Meunyoe inong nyang teungoh yue pèk-pèk keu aneuk, itanyoe ayah geusé, mita titik aman. Hana peue boh-boh keunan. Keucuali meunyoe ka ipoh aneuk lé inong, baru gila bak pinta keubeujeuet. Dah. Trok u rumoh aneuk jih ka ipreh. Nyoe mak nyoe bunoe cit keuneuk teunak aneuk jih. Kurang ajar. Lagèe nyan itamong lam rumoh mak ikheun dalam telepon, "Assalamualaikum." Aneuk ibu droe jaweueb, "Bidong jih." "Waalaikumsalam." Kiban mak, awai aneuk tanyoe. Kiban mak, iteurimong lôn mak. Ma. Aku peugah bèk nyan di kakak. Aku peugah di ureueng kaya, kau model-model tanyoe, kok keunan ada peugah. Pakon mak, kau hana iteurimong, kau hana iteurimong ka? Jilamé. Sampai di jilamé mak. Teugeugam mutiara, ka teupeugah. Teugeugam mutiara, padit mak, péng mak. Tapubloe ulèe kah, ngomong ulèe ayah kah. Ya, di dong. Ih, kita apa dah, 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 dah. Mak. Bèk meunan, Mak. Allah Maha Kaya, Mak. Oi, gurèe, Mak. Beutôi, Mak. Allah Maha Kaya, tapi kah gasien. Mak. Beuyakin saja keu Tuhan, Mak. Tuhan pasti geubantu. Tanyoe, nyoe bak buet nyang gèt pasti geubantu nyan Tuhan. Beuyakin saja keu Tuhan. Keuneuk mak, peutimang buet mak. Nah, nyoe ka dua beungèh. Imak dak hana mak jak beuet lagèe kah trép meusiat na mak beuet hidayah. Kon hana yakin mak keu Tuhan. Di bidang yakin rakan hana peugah peurunoe lé mak. Sép tak yakin mak keu Tuhan. Meunyoe hana yakin mak keu Tuhan hana lahé kah. Sebab yakin mak keu Tuhan keu na kah. Terkadang meudayah kah yakin kah lahé. Ya, kalau nyoe model yah dah yakin kah lahé kah. Tapi karena yakin mak keu Tuhan meutuwah, walaupun nyoe model lahé kah. Dah pula. Raseuki geujok lé Allah Taala nyoe meulalui seubab. Meunyoe na keudè yah kah idam barô meulimong blah boh. Idéh pat laén jeuet na meujiôh. Meulampôh sawét luwa, mungkin ngon nyan kadang geujok yah kah meulalui nyan keu geugam mutiara. Nyoe yah kah keureuja bak gob, kan? Titon hai teumé beutini. Keu geugam mutiara hak lé tông leubeh. Padit tông yah kah keureuja. Baru meuteumé keu geugam mutiara, ka deungon kawén kah? Tapi lé inong laén ka mak peugah bak kah. Ka mita nyang laén. Aneuk jih inong, aneuk gob inong jih. Aneuk jih mumet jih, mumet jih. Sama dua bah. Beulakée meu'ah mak, beulakée meu'ah mak, beulakée meu'ah ayah, ka lôn peumalée mak, lôn peumalée ayah. Mak peumeu'ah desya lôn mak. Mak peumeu'ah ayah, peumeu'ah desya lôn ya. Meuimoe teuk mak, pike lé mak ka sadar. Ka peumeu'ah desya mak, ka mak duek-duek ka. Beutôi cit hak mak untuk kamoe bahagia ka. Ka cit tutoe ka. Dak cit beutôi kamoe bahagia ka, dak cit kamoe nak tu kamoe kawin kon beuék mak peukawin hana lé dak mak pike ka sidroe. Tapi kan mak ujoe useuha dari muda dilée ngon yah kah nyoe pun nyang na meuteumé mak nyoe. Ka peumeu'ah cit desya mak nyoe. Jeuet mak, mak hana salah. Lôn nyang salah. Ka peumeu'ah desya lôn. Lôn geutanyong bak mak, mutiara pat iduek. Singoh imoe mak ié mak. Lôn bak yah. Lôn peugah siat bak ibu, lôn ilak lôn peuhamok mak. Peugah lé yah. Mutiara nyan lam laôt. Nah, kena jalan lam laôt. Kemudian meunyoe méuh lam gunong. Meunyoe minyeuk lam tanoh. Batu bara lagée nyan cit. Jadi, nyan meunyoe lam laôt mutiara nyan, pakriban ka tasok. Wilayah nyoe ka ié cit tadi ya, jadi. Nyoe ni, tadi nyoe beugét. Han trok napah nyoe beuna. Di bak teungoh laôt, meunyoe tanoh, gohlom trok nyan mutiara ka maté. Oh, bak teungoh laôt, bak teungoh laôt. Lagée, akhé jih, peugah lé aneuk, "Mak, Ayah, doa keu lôn." Keu mak mahok aja. Dak mita mutiara. Cok dong saboh, putih ondai, pusat, beurangkat, putih ulée li. Ulée li. Ulée laôt ni. Ondai kau, putih. Tumpah. Oh, beutôi, itu juga kena pasti. Itu laôt itu. Na ureueng pungo dah cabut sawit tem sedang. Ditinggal man jadda wajada, soe nyang yakin keu Tuhan pasti meuteumé. Soe nyang yakin pasti meuteumé. Dan Allah akan membiarkan hamba yang yakin itu akan tersia-siakan. Akhirnya apa itu? Ditumuh ke laut. Lam babah man jadda wajada, man jadda wajada, man jadda wajada, man jadda wajada. Tapi wong cok uroe hana iwoe. Keu lé mak bak ayah. Tidak kalau nani hokai. Budi Honda nyang beurangkat nyang kana. Baik kalau dia kena tunggu-tunggu. Nak kat bulu ni. Keu lé ayah ni, puta pubut ni, keu lé ayah. Keu ayah man jadda wajada, ya man jadda wajada. Keu lé ayah ni, nak puta kara dua yang ada kurang-kurang. Ibarat nak tanya keu lé mak tak kalau nikah dengan itu lagu. Mana pun lagi akhir bulan, hai. Kalau boleh lagak lain. Seumayang luhur itu lam asai piôh siat, seumayang asai itu lam maghrib piôh siat, isya piôh siat. Udah penonton tiga. Ketiga orang ni kamu dah ramai jua waktu mulai kalau gitu. Itu pun kamu jadi lagi nyan, pak nyagak mulai, tak tahu tanya benar. Na nyang peugah syuting, na nyang peugah konten, na nyang peugah, na nyang peugah, pokok jih pun. Na nyang meu'ah pun kena, jak peutunyok bak aneuk. Ikah dan ingat-ingat kah, dia pun tidak ini. Geuleu penonton juga geuhai, biasa nyang cit penonton na geuleu. Ha, geuleu penonton. Dia tak pedulikan omongan dan ocehan orang lain. Tetap itu. Uroe peureulèe lheueh asar, ternyata ketika itu Allah ingin mengabulkan doa pemuda ini. Malaikat, kheun Allah Taala, "Na lôn ya Allah." Oh, peugah ulèe. Nyan ya Allah, peugah bak eungkôt siat, yue minah dari ulèe lheueh, yue minah u laôt Sabang. Kah. Lôn keuneuk putôh laôt. Na hamba lôn peureulèe meupiara seukam mengikuti sunnah Rasul lôn. Begitu yakin dia kepada aku, aku takkan pernah mengecewakannya. Oh, malaikat. Cepat mereka. Malaikat hana ibadah. Kalau lagi mana-mana Honda Vario yang malaikat cepat. Takut. Dong malaikat di laut, peugah bak eungkôt. Eungkôt. Bèe-bèe eungkôt, teungoh meunyoe cit. Deungoe pengumuman. Dan jumpa pun ni. Baroe nyang na i baroe, nyang bak anoe, nyan pih payah. Udeueng, segala udeueng, udeueng wat, udeueng wat, segala, oh, pokoknya itu. Kringtek, kringtek, pokoknya kringtek. Dari nan jadi pemain kringtek. Dari kita semua tu. Kita pakai uang terang je tu. Tapi dia ada juga. Kringtek lah. Hampir saja apa ya? Kalau ni lah, nyang ribut nyang kena baju kringtek ni, bing Alaska je lawan. Supir panjang-panjang. Lagi kita semua, siapa ni 5 juta? Saya lagi tengok, dia tiga baju, kena bek mau tu. Dia kena pilih dia. Bek gaya pèng jauh tu nyak duk beuna. Ringkat satu. Dia baik beutôi bot nah. Lak lambu. Baju kering saya tu ka mati dia nah. Ini kita ada pindah lagi. 12 singoh. Oh, bèk pindah ke perompak dia cit 12 singoh. Tawar tu. Oh, ke perompak belah dua tu, dia cit 600. Lôn nyang na pèng 200 kiban tunggu, oh, teumé, nyang kini gaki lah. Gaki ni teumé. Ni. Apa tanya? Dah, ini malu untuk mati. Kena pengumuman dari mereka. Mulai hari ini kalian pindah ke Laut Sabang. Puji malaikat. Allah kena putus laut. Pakon malaikat, peue kiamat yang terjadi malaikat? Oh. Bapak kan insya Allah peuputoh laôt keu Teungku. Tunyok lé malaikat. Jinguk lé eungkôt teungoh seumeubeuet. Mana eungkôt meujinguk? Tak kecewa. Dia mengapa terjadi? Mak, itu betul. Allah ingin mengabulkan doa hambanya dia butuh mutiara. Dia ingin menikah, doanya diijabah oleh Allah Subhanahu wa Taala karena keyakinannya yang begitu mantap. Jadi, pokoknya awaknyan minah hai siat. Lheueh timu mutiara cit, balek lam bunoe. Meunyoe hana mati, nyan pengumuman. Kheun lé eungkôt watèe nyan keudua eungkôt. Malaikat bèk ilèe malaikat, kamoe meudoa bak Allah Taala. Kadang cit kamoe jak intat mutiara bak sinoe. Ya, doa eungkôt bak Allah Taala, "Ya Allah, bèk neuputôh laôt, masalah mutiara kamoe urusan kamoe jak intat bak sinoe." Laju. Hana lé laôt. Oke, di bawah nyan pak keuchik eungkôt. Ya, jimangat, jimangat, jimangat aja. Kon pak keuchik nyan, pak keuchik eungkôt. Pak keuchik eungkôt. Nyan jimangat fair keadaan tadi. Ngat aku hukum tak tadi boleh fahmi. Pak keuchik kena pak keuchik eungkôt, pak ketua. Ketua pemuda. Ketua pemuda eungkôt. Lalu lagi. Peugah bak aneuk muda siat. Yue mita mutiara deungon sapoe jak beudeh. Keuneuk keudroe keupeue lagi? Ye, lagi beutôi. Ingat keudroe muda. Maju beutôi, pukul tadi. Keudroe muda. Keu keudroe muda. Lawan gigi, main hana yang kau beutôi ni. Nah, maju beutôi, kemudian yang kau beutôi. Udah dijahit. Kheun, kheun, kheun lé bak keuchik, kata dia. Ada dua bukét. Nyan aneuk muda nyan ka teurimong doa dari Allah Taala. Nyan bukét. Jadi, peureulèe mutiara Allah keuneuk geuputôh laôt. Meunyoe hana tanyoe jak intat keu mutiara, geuputôh laôt lé Allah Taala. Meunyoe geuputôh laôt nyoe lé Allah Taala, kongkah atau pakai mama gitu nah. Ketua pemuda ni, pucat ketua pemuda. Mita. Oke, ya, mita, kalau ada. Ya? Padahai tu pemuda-pemuda nyang lorong nyoe, lorong nyan lagi. Pemuda dusun nyoe, mita jalan telepon. Mita jalan telepon. Akhirnya mita jalan telepon. Tok, bak dia ada tu. Ni nyoe tanjuk dia nyoe bak nyoe, dah nyoe. Apa mati itu nyoe? Nyang kedua itu mungkin tak jauh kena, maka orang tak nyoe. Kata kita tak jauh, supaya tak mati. Kheun watèe nyan lé muda eungkôt. Nyoe keutua kiban cara piké. Makanya keutua itu cabang jih. Dan keutua sama lagèe aneuk muda jih. Oh, kiban jih, kiban galak awak kah. Nyan habéh, nyan habéh, habéh muda. Kan ada keutua muda nyoe. Ka peuduek bak teumpat iteuk phôn nyan, bak teumpat leuet nyan. Inan ka peuduek. Engkau ka iteuk, icok nyan jinoe. Lagèe, iludah di lalu pun, ipeuduek, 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 akhé iteuk dan dah bruk bak binéh mutiara. Bruk bak binéh mutiara. Lego tu dekat surga. Hana ipeubuet lé. Hana congok keuba. Meunyoe tanyoe, ngon lé lé ka pernah. Meunyoe tanyoe. Akhé bu icok keu mutiara teubeugam jiwoe, akhirnya jadi dia menikah dengan seorang perempuan yang dia sayangi. Ah, begitu. Nyoe cerita nyoe kakak ibu lôn banmandum abang, nyoe kon untuk pelajaran. Bèk jipeucontoh nyoe. Bèk na rencana teuka woe dapur, bèk na contoh laén. Nyoe lôn peugah awai-awai. Nyoe lôn peugah awai-awai. Nyoe cerita nyoe kon untuk contoh. Meunyoe na aneuk awak nyoe teungoh beungoh jak treuk laôt, teutelepon lôn. Aneuk lôn ka mulai treuk laôt. Bèk lôn telepon, Zainal Abidin telepon. Itu kawan. Nyoe cerita nyoe kon keu contoh, nyang keuneuk kupeugah inoe peue? Karena Allah berkehendak, tak ada yang tak mungkin. Pasti akan terjadi. Maka adik-adik, minta kepada adik agar kalian mudah nanti melaksanakan akad nikah adanya. Ka poh 11.30, janji poh 3, kamu tu poh 3 nanti. Kemudian, kalau seandainya kalian bisa nanti, kalau ada rezeki, usaha. No. Alhamdulillah. Itu tadi. Sumbangan terkumpul untuk hibah pembelian tanah Masjid Baitul Qira, Pekan Bilui. Pekan Bilui. Ya. Pekan Bilui. Malam nyoe dari hamba Allah, bak acara Maulid Nabi berjumlah 1.320.000 rupiah. Berarti 1.200.320.000 rupiah. Alhamdulillah. Ya Allah, ya Tuhanku, ngon beureukat Maulud Nabi nyoe, ya Allah, soe nyang ka jok seudeukah malam nyoe, beuneupeusahô ngon Rasulullah singoh di dalam syeuruga Firdaus. Ya. Nyang hana jok, Nyang hana jok neupeusahô ngon ureueng nyang jok nyoe di akhirat. Amin tu. Amin. Aduh, aku bèk jok, ka bèk jok, ka jok. Aneuk ureueng Aceh nyoe hana nyang kriet, mah hana peujeuet. Hana peujeuet. Nyoe péng 3000 lam bèk nyang na. Lam 3000 nyang dapet. Rukok dan tajak jok keunan. Daripada meurujoh-rujoh di babah nyang rumoh. Di kon hana, ndak ada kita anak orang Aceh di sini. Semuanya dermawan, insya Allah. Kadang hana kali nyoe na kali laén, kadang hana kali laén na kali laén, kadang hana kali laén na kali laén, kadang hana kali laén na kali laén na, kadang hana kali laén, kadang hana kali laén, na kali laén. Kadang tengok sirat maté, baru na kali-kali bawah na. Bagaimana? Dah ya. Hadirin kaum muslimin dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Dah ya. Itu. Maka kalau adik-adik yang muda-muda, usahakan nanti biar tenang kalian berkeluarga. Bagaimana caranya, Teungku? Berusahalah kalian mencari pasangan hidup kalian. Jangan, dak jeuet kalau bisa. Dak jeuet kalau bisa, ya. Mita peurumoh singoh deh, kalau bisa. Jangan mereka itu beli, dia itu lebih mapan hidupnya dibandingkan kalian. Kan? Bèk tamita inong nyang leubeh kaya daripada tanyoe. Bèk tamita inong nyang rayeuk gaji jih daripada tanyoe. Ancô tanyoe lakoe jih. Ya? Mita nyang seukupu dan nyang setara. Makanya dalam agama geukheun cari nyang sekupu, nyang setara, sederajat. Man Nabi geuyue ka Teungku? Nabi geuyue nyang na harta, tunkahul mar'ah li arba'in, li maliha. Nyang pertama cit karena hartanya, Nabi pan geuyue geupeuingat. Nabi keuneuk bitée bak tanyoe lagée nyoe, tunkahul mar'ah li arba'in. Soalnya Nabi keuneuk kheun peue? Biasanya seseorang itu melakukan akad nikah, baik seorang laki-laki maupun perempuan, batinnya itu terpaut kepada empat hal. Pertama, ureueng item meukawen nyoe karena harta. Nyan dari jinoe sampai jinoe lagèe nyan. Adak tuha biôh hana masalah, pokoknya harta na. Lagèe nyan. Nyang agam lagèe nyan cit, nyang dua asai janda kaya. Asai kaya, boh janda hana masalah, adak janda kaya, janda tuha, tuha cit, cit. Pokoknya kaya dulu. Tapi tanpa kita sadar, abang adik, kekayaan yang menjadi andalan melakukan akad nikah, kekecewaan akan menanti rumah tangga kita. Ingat ini. Sidroe ureueng inong galak item meukawen sidroe ureueng agam karena harta, mungkin kadang keunong Honda Jazz, keunong CRV, ya kan? Mangat tameukawen ho tajak hana basah beutôi, tapi ho tajak mangat, tapi ho laén hana mangat cit. Jangan kalian menyangka istri orang yang kaya itu enak dia hidup. Mungkin bak saboh sisi mangat, bak sisi laén hana timang cit. Lakoe nyoe beungoh teubiet, keunong sipatu, bajèe u dalam, CRV, oh, meukilat lagèe aneuk mancang lagèe bui. Cok uroe hana woe, seupôt hana woe. Tawiat teuntèe satu. Nam latih nyoe. Bak janda kamoe sangkot, bak janda kamoe sangkot. Tapi cuba kalian nyang tameukawen, ureueng agam biasa mantong, ya lakoe nyoe biasa-biasa mantong. Pakai Honda Karisma, Karisma jameun ni. Atak lé atak kereta api. Beungoh geubeurangkat, cok uroe hana umpat woe, hana masalah dia. Seupôt di dalam dua, kan dia keuhai dia. Makin hana dua, makin mangat di rumoh. Kan lagèe nyan, tateupeue lé nyoe peue. Lakoe nyoe hana tona tu. Itu rab dan tanyoe nyang galak tu nyan. Laén hana tem. Jadi, kenapa lagèe nyan? Makanya kan jangan kalian cari yang terlalu kaya. Ndak bahagia juga kita. Adik-adik lôn lagèe nyan cit. Apalagi tanyoe sidroe agam meunumpang bak hareuta inong. Nyoe pantang that, pantang that. Inong wajéb mumat bak hareuta lakoe. Wajéb. Tapi agam, kalau bisa, jangan kalian itu bertopang kepada harta istri kalian. Nyoe abang-abang nyang ka meukawen nyang inong tanyoe kaya, bang. Bèk meutumpang, dak jok ukok bèk bak inong lakèe. Nyoe woe kan jok kok boh, kok boh, kok boh, kok boh. Iban lagèe nyan lakoe. Ni oto, ni oto, ni oto, ni oto, ni oto, ni oto. Kok boh, kok boh. Bèk lagèe nyan. Singoh watèe saboh masa inong beungèh keu tanyoe. Saboh masa singoh inong benci, mangat jipulang lari. Iba meunyoe ék tinggai uroe meunyoe hana teubiet, bajèe bèk keumudian lom-lom, ngon kolor teubiet. Kita nyoe peue ho nyoe, nyek, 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 nyek. Makanya bèk, dak jeuet kalau kita bèk meugantung. Ma meunyoe ijok tunggu kiban, meunyoe ijok cok. Nyoe gaji inong nyan 30 juta umpama sibuleuen, lagèe nyan teubiet gaji keu meutanyoe, "Bang, adinda keluar gaji, Bang, dah gaji adinda, Bang, 9 juta, ambillah, Bang, 4 juta, Bang." Hai, hai, hai. Nyan cok aju. Bèk aku timang nyan jatuh martabat pun nanti. Oh, sampoh lagi kan. Nyan sampoh martabat nyan. Hei. Cok aju lé. Sampoh. Ya, ya, ini. Nyang ikut kita mangat tapi dia tadi. Cuba baca apa yang tiga nak buka, buka jawab. Makan siap? Makan jawab. Cuba baca, buka jawab. Ini lah. Mana nak buka lagi? Begitu juga kalau kita terlalu cari yang cantik. Kenapa minta yang lagak-lagak? Kata Ron siapa? Nyoe tanyoe ijo. Kami inong nyang putéh lagèe es batèe, tu hana teumé ka teumé. Tapi beban mental, beban pikiran dari masa yang akan datang. Meunyoe ka lagak that inong mah jadi tinggai. Ojok ego. Han tatinggai bak kita minta raseuki. Kok raseuki tanyoe? Tanyoe waktu men, lam tumen jih deuh. Hana pede tanyoe. Tanyoe ngon agak ka peurumoh itu lego. teubiet keudeh u meunan jih. Ulama pun. Kok lampu mirah ka dong. Ngon deh. Tiga, kalon, kalon, imam ni, kalon tanya, kalon tanya, kalon tanya. Wih, keuleugok latih. Hancur dah belakang. Nyoe pasti pakai doa peuganti. Pasti. Padahai ko. Jadi kita yang standar aja lah, yang standar kita, yang SNI. Ya kan? Yang biasa-biasa mantong. Yang lagak dak inoe kan, umat latihan je bangsa. Tapi betul tu ji. Tiga dua thôn tiga iwoe dari Malaysia. Itu 3 minggu kan pipek kampung. Tapi tiga lom dah. Tapi kalau ada fikir yang lagak-lagak dah. Bèk lagak-lagak yang setara ngon tanyoe, meunyoe tanyoe ijo, beda yang ijo-ijo gitu. Nyan tak tiga tu dah tinggal, nak cocok, tak cocok. Yang penting yang tanyoe uji. Ya kan? Adik, makanya lagi ya. Makanya ada adik, carilah rezeki kalian, ya kan? Mudah-mudahan dengan itu nanti kita akan bisa melangsungkan akad nikah di kemudian hari, insya Allah. Abang-abang dan ibu bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala itu. Jadi Nabi tanyoe ka lahé, kemudian meunyoe teukeudi na aneuk tanyoe inong, meunyoe teukeudi na ureueng teuka, peukawén laju, peukawén laju. Bu, peukawén laju. Tapi kalau-kalau cit linto nyang teuh. Meunyoe timang linto, peumurah laju jilamé. Meunyoe hana timang linto, bèk lé geudak jilamé. Ureueng nyang paleng gèt na kheueh ureueng inong nyang paleng miet jilamé, kon nyang paleng le jilamé. Nabi bangga dengan kita nyang seutôt Rasulullah. Nabi hana rayeuk jilamé aneuk nyan. Hana rayeuk. Inong nyang paleng lagak nyan inong nyang paleng miet jilamé. Tiga blaih limong blaih limong lagak inong. Nyang bèk peuleueh dek, meunyoe na lagak bèk peuleueh. Hayak. Padé jilamé dek. Nyang tan keu limong narang, meunyoe lôn limong mantong. Tadi lagak tadi. Dengar ji. Tadi jilamé di, apa lagi kan? Agam nyang paleng gèt, agam nyang paleng le jok jilamé inong. Dengar ji. Tadi jilamé di limong bang, 20 bang. Nyan dah. Tapi tadi jilamé di limong bang, dua setengah ji. Aduh. Hancur. Adik. Bèk meuhang hai tak jilamé, untuk menutup kemaksiatan di masa yang akan datang. Ramé aneuk muda nyang maksiat di luar sana ngon aneuk-aneuk dara kakak ibu karena tak sanggup memberikan mahar. Jadi, salah saboh langkah tanyoe ureueng chik untuk tôb kemaksiatan, mengurangi kemaksiatan, turunkan mahar anak kita. Anak itu bukan harganya mahar itu untuk anak kita, tapi peucit syarat untuk sah nikah itu ada mahar, bukan harga daripada anak kita. Aneuk tanyoe hana isoe boh yum, kon karena lagak meuhai jilamé, kon karena pangkat dan jabatan meuhai jilamé, tapi peucit kakak untuk keusah nikah jilamé, untuk keusah nikah. Aneuk Nabi tanyoe nyang seorang diri, anak Nabi kita cuma satu-satunya Fatimah. Mahar jilamé geumé Saidina Ali pun cuma baju perang Saidina Ali yang diberikan kepada Fatimah. Nabi tak malu, Nabi tak malu. Makanya ulôn peugah bak ibu bapak malam nyoe, ingat, nyoe kon kuék proposal keu lôn kon. Kuék proposal nyoe kon untuk adik-adik nyang muda-muda. Nyang kalau-kalau meukawen payah-payah di gampông. Sayang nyang kalau meukawen. Ulah saja. Kadang nam limong manyam na inong, hana masalah ju. Adik-adik nyang kana limong manyam deh, ujong jak kanan. Meunyoe hai tu nyang jadi, cok nyang janda. Janda insya Allah limong manyam ka lagèe nyan. Malèe lôn janda, Teungku, malèe lôn janda, lôn aneuk muda, Teungku, malèe lôn. Peue dah? Nabi Muhammad berusia 25 tahun. Menikah dengan Siti Khadijah berusia 40 tahun. Posisi Khadijah watèe nyan janda apa gadis? Janda. Janda. Tak bahagia kah Nabi? Bahagia. Malu kah Rasul? Tidak. Sama jih, janda ngon gadis sama jih, ureueng jih. Sama. Meunyoe hana pèk-pèk jih deungon. Man teungku nyan ngon gadis ngon janda dulu. Aduh, ini. Man teungku ngon gadis meukawen, teungku cit kamoe yue ngon janda teungku, kon ku yue han pèk-pèk ni. Iji kon tas cit kamoe meunurot keunoe. Boh mamplam nyan dek bak pucôk cit lagak-lagak jih. Gleh-gleh. Tapi panyang keunoe. Nyoe keunoe nyoe 2 meter. Kiban tacok nyang bak pucôk han trok. Tak takarak beukah ulèe nyoe. Jadi kiban cit cok nyang muyueng-muyueng, dah cocok lé jangan, hana masalah. Pokok Oi, peumakan nan ni. Sama, sama. Dah, ya. Jadi, kaum muslimin dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, ibu bapak dua jin, kata dari punggul bantuan nilai itu, bapak ibu. Kadang silap balon lagi tu prihatin, mudah-mudahan itu manfaat. Nyoe pat na silap langkah, silap haba, silap kata dan macam apa, ibu bapak, maaf. Tahu ya? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا. لجدنا، لجدتنا، لأستاذنا ولمشايخنا، لجيراننا ولصاحبنا ولمن أحب إلينا ولمن أساء إلينا.